Hello, hello. Ka siah cun kan vun thawk ko hna lai. Tuzaan zongah talk show tuah kho dingin kan nunnak lam kan hruai kan kilvengtu Bawipa si caah kan Pathian min thangṭhat in um ko seh. Live in rak kan zohtu nan dihlak cungah hmasabik a lawmnak bia vun chim ṭhan kan duh. Facebook in kan zohmi nan si ah, cun TV in kan zohmi nan si ah, nan cungah kan i lawm tuk timi kha lawmnak bia, donnak bia vun chim ta ka duh i Cathiang pakhat ka rel lai. Ka rel dih hnuah keimah nih hramthawknak thla ka cam ṭhan lai i cuticun kan talk show biahalnak kan thawk hna lai. Tuzaan kan ceih hnga dingmi hi khamhnak kong ṭhiamṭhiam si. Pathian khamhnak part 2 tiah kan ti i kan hnu zarh ah khan part 1 kan chim cang i atu hi cu he ai vun i pehmi si caah part 1 part 2 tiah kan ṭhennak si i Pathian khamhnak kong ṭhiamṭhiam kha tuzaan zong ah hin kan vun ceih ṭhan lai. Siahcun Cathiang pakhat tein vun ngai ta rih hna usih law. Timote kuatkhatnak dal hnih caang hnih in ka vun rel lai. Pathian duhnak in le upat awk tlak in daite le rem tein kan nun khawh nakhnga siangpahrang hna le nawlngeitu vialte hna caah halpiaknak, thlacamnak, nawlpiaknak tuah law, cun mi vialte caah lunglawmhnak chim law ti kan duh. Zeicahtiah cucu kan khamhtu Pathian hmaiah a ṭhami le cohlan awk tlakmi a si. Amah nih cun mi vialte nih khamhnak hmu hna sehlaw biatak hngal hna seh ti kha a duh. A bia thluachuah petu kan Pathian min thangṭhat in ko seh. Thla kan cam ta hna lai. A thiangmi Jehovah kan Pathian, tuzaan zongah na khamhnak sunglawi tukmi na kan pekmi kong kan ceih kan ruah ṭhan lai i hi tuzaan a ngaimi hna lakah hin na khamhnak a fiang rih lomi, a cohlang rih lomi an rak um sual si si ahcun tuzaan zong hi an conak zaan si khawh nakhnga ding caah thla kan cam. Bawipa, hi kan ceihmi, kan ruahmi an ngaihnak le an theihnak thawngin na khamhnak fiang cio hna seh law lawmhnak, hnangamnak, daihnak ngei cio ko hna seh. Khamhnak co cangmi kannih ca zongah thazaang thar kan i laknak le nangmah nih kan tuahpiakmi khamhnak sunglawi hi a thar in kan i lawmhpi ṭhan nakhnga ding caah cang ṭhan ko seh. Bawipa, tuzaan ah hin khamhnak co a herh rihmi, a fiang rih lomi hna, hi talk show ngaih zong ai tim theng lomi hna zong an lungthin ah rian a ṭuan i Bawipa, Facebook cung te zong in an ngaih khawh ve nakhnga ding caah le Bawipa, Facebook an kau sawhnak zong an tong i cuticun Bawipa, ngaihnak caan, theihnak caan an ngeih ve khawh nakhnga ding caah le tuzaan hi Khrih he na ton ni si khawh nakhnga ding caah na sinah thla kan cam. Kan caan vialte nangmah nih kan hruai ko. Kan Bawipa Jesuh min in thla kan cam kan Pathian. Amen. Cun ka chim cang bantukin khamhnak kong he pehtlai in kan ceihruahnak kan ngei ṭhan lai i biahal dum tete um zongah khan vei ah khan inbox ah kan kua u tiah kan ti na tein kan kuami hi nan um lo i cucaah cun lungchuak chom in hal duhmi zong nan um kho, bialam phan in hal duhmi zong nan um khawh caah ṭial cu rak ṭial ko law kan hmuh khawh zat kha ka rak in halpiak hna lai i ka hmuh khawh lomi tu cu a ruah zia kan in thiam hna lai i cun khamhnak kong si bantukin khamhnak kong he ai pehtlaimi a biahal duhnak tete nan ngeihmi kha cu lungthiang tein ana awk zeihmanh lo tein rak ṭial ko u ti kha kan sawm ṭhan hna. I Facebook in an rak ṭialmi khamhnak kong he cun ai pehtlai tuk lo na tein tu election lai zong cu si cun thaikip tu ah hi election he vun nai US he kanmah Kawlram he election kan vun naih thluahmah caan si caah cu US lei in si ṭheo lai dah ka ti an rak halmi biahalnak te in kan vun thawk ta lai i cu biahalnak inbox i an rak ṭialmi kan hal hnu ahcun kan tlangtar khamhnak lei ah khan kan ṭum kan kal te hna lai. Siahcun kan Facebook in rak halmi ka vun hal ta lai i Billy Lian nih a halmi si haltu cu Billy Lian si i ram chungah siseh ramleng ah siseh uknak lei politics ah hin piangthar nih kan i laklawh ngai hna. Ram chungah party pali paihter an si. Ramleng zongah party pahnih an i pai cuahmah ve. A cheukhat biaknak lei kan pale nih Trump cu Laimi le mipem caah a ṭha lo. US zawn lawng a ruat. Mirum a si i nu ah minchiatnak zong a ngei bal an ti. An uar lo ngai. A cheukhat biaknak lei kan pale ṭhiamṭhiam nih Trump cu Israel zong a kilven, abortion le same-sex zong a doh. Khrihfa mi nih kan dirpimi paohpaoh ah paohpaoh a dirpi. Zumtu le US caah a ṭha. Joe Biden he cun an dirpimi an i lingtalet an ti ve. Kan i laklawh ngai, zei bantuk minung dah ramchung si zongah ramleng si zongah zumtu mitin piangthar nih hin kan dirpi le kan vote hna awk a si ti hihi tuzan kan hal lo si ahcun hmaizarh cu ngah ti lai lo caah hmaizarh cu dih cang lai caah khan kan vun hal ta ko lai pakhat chingchang nih kan leh hna seh law. Politic kong nainganji kong nan kan hal i kan i lawm ngai. Nainganji cu kan duh ko nain kan nih cu a tama kan si lo i a tuanmi kan si lo i kan thluak nih duh hmanh selaw nainganji kha kan tuahmi si lo caah kan ruahnak te kha kan ruahnak tu kha chim hau ve ko ve kan zumh ning te kha. I America lei ummi nan kan hal i ti kha nan kan halmi si kha a fian caah khan America lei minung a um ciami nan caah cun America nan um cang ko i America ram minung cu America siangpahrang nih cun an in America ram minung nan si caah an in dawt ko hna lai. Cucaah cun a zei si hmanh ah zumtu mipiang thar Pathian fa nih cun nu le nu i um, pa le pa i um, cun ngau thah te hna upadi ah biatak tein a dirpi dingmi le a tuah taktak dingmi hruaitu cu tha kan pek lo bak ding kha si. Cucaah cun Baibal ning tein a kalmi hruaitu hi kan ṭanh tikah khattelei kam in a thi tein biatak kan ṭanh a si. Direct in kan kaan kan chim lo i cun zeitin kan tuah lo nain kan kan me fung te khan biatak kan ṭanhnak kha a langhter i Trump cu nua a tlu e zei bantuk a sual e ti cu vawlei cung hi mitling pakhat hmanh kan um lo i khakha a pumpak sualnak a si. A pumpak sualnak ah hin Bawipa hmai ah a tlingmi kan um lo sual ko lai. Sihmanhsehlaw kha sualnak le a a nainganzi a ram hruai ning kha thil a peh pehtonh lo kha a try. Cucaah cun Trump nih nu le nu pa le pa um same sex a pom lo cun zei kan ti lai nau hrawh a pom lo i biatak ning tein a kal tiah kan hmuh a fian ahcun khapa kha me thlak awk bak ah aa tlak bak khapa kha ṭanpi awk ah a tlak bak kha nan ṭanpinak thawng khan nan nih America ram a ummi hna cu kha nan ṭanpi zong ah nan ṭanpi lo zong ah America siangpahrang nih cun an dawt ṭhiamṭhiam ko hna lai an upadi nan i hrawm ṭhiamṭhiam ko lai an ti an rawl nan i hrawm ṭhiamṭhiam ko lai caah khan a ram kha ram ummi hna nih cun piangthar a simi paoh nih kha biatak a ṭanhmi, biatak lei a dirmi, thla a cammi, Bawipa thangṭhatmi, biakinn ah a kalmi siangpahrang le uktu kha nan i thim awk si ti kha keimah zong um ning law makha pa kha me ka thlak bak lai tiah ka ruahmi si. Si, uh, thawng chim bantukin uh, hika politics kong nan vun kan hal tikah khi hal ve lo ahcun kan nih hna i va chim kha khi ai thelhmi zong kan lo i halmi si tikah ah kei zong kai vun i lawm ngai i a biahalmi belte hi a vung tampi i ka vun ka ruahnak le ka thinlung ummi ka vun chim lai. Kawlram kong zong a hal cun US kong zong a hal i thawng nih khan US kong kha vun chim i Kawlram kong zong a vun hal caah ramchung kong tawite vun chim ka duhmi cu US le Kawlram ai dan deuhnak cu kan i Kawlram ah hin party tampi kan um. US zong ah cun party tete an um ko nain a tlangpi thu in zapi mithmuh awk i ai paimi cu party pahnih an si. Pakhat cu fawi ka chim cun liberal an si, pakhat cu conservative an si. I a cu pahnih cu kanmah zumhnak lei i biafang ka hman cun liberal le conservative an si. I kannih lei Kawlram tu hin cun party kan tampi. Atu kum hoi na hi cu party hi tam tuk a hung um i kanmah Taita pawl zong nih hin party tampi hun dir a si. Zapi lungmawng ca cun zeidah ka thlak lai ti hi ai laklawh ngai ko rua tiah ka ruah ve. Keimah zong me thla kho dingmi dirhmun ah si ning law laklawhnak tete zong tampi ka ngei hnga. I asinain a tlangpi thu in thazaang pek, ramchung boruak i thazaang pek ka hei duh ve mi cu zei si tiah cun hi bantuk nangan i me kan thlak lai ah hin aho hi dah khi tla seh, aho hi dah ṭhumh kan duhmi si ti hi pakhatnak ah kan fian buin me thla hna usih ti hi thazaang pek ka vun duh ngai. Nihin kan ram nih ram ning cang deuh boruak a kal khawhnak hnga ding ca i a hreng a simi, a bo a simi, a dawnkhantu hnga ding hi zeidah a si ti hi hngal phot usih law, ma cucu a dawntu thil cu hei thlam dih usih law, ma cu hnu ah cun democracy kan si hnu ah khi kanmah le kan miphun le kan khua le kan ram cio party tete zong kha va um cio te hna selaw ma ahcun thil umtuning khi a si rua ti khi keimah innchung i ka um buin ka ruahmi a si. Zeicahtiah cun piangthar paohpaoh hi nanganyi tama kan si dih. Piangthar paohpaoh hi miphun kan daw dih, ram kan daw dih, chuahkehnak in miphun le ram ca thinlung a ngeimi lawngte kan si. Nan kan thiam ning le kan hngalh ning tu kha ai vai i cen lo sawsawh i si. Kanmah le kan thinlung cio hin cun Pathian dawtnak a theimi paohpaoh hi nanganyi tama lawngte kan si dih. Cun kan ram hruaitu hna i nan mipi hi le bata i khawngsawng pawl i kan mipi hi an i khat fawn. A fawinak in kan lo ai khat. Kan ram hruaitu i nan thlawhmi lo hi le hi pastor te pawl i kan thlawhmi lo hmun hi ai khah caah thinlung kan i hrawmh awk hrim zong a si ti zong kha vun chim ka duhmi si. Miphun le ram ca thinlung ngeimi lawngte cio hi kan si. Nangmah tluk i kan va ṭuan khawh lo tu kha cu phundang va si seh-law. Cucaah cun ramkhelnak, ramthlennak khua nan kan khanpi tikah luthu zong nih theih a biapi ngaimi cu tutan ah hin zei bantuk nih hin dah a kan donh i ram a thlen, ramthlennak hnga ding ah zei he dah dawnkhantu a si ti hi fiang bak usalaw cu kan fianmi te cu vun tlam ta selaw cu hnu ah cun mah le dirhmun tete zong cu kar hlanpi khi siseh law ti khi cu keimah pumpak a ne in ka innchung tang tein thla ka rak cam ve mi si ti kha pakhatnak ah chim ka duh. Cun kanmah Laimi in ka chim siah cun hi miphun le methlak le a biapit ning hi kan rak hngal lo tuk i methla lo ding mi tam tuk kan um mi hi atu hin khi ka siarem lo taktak mi si. Atu Hakha khuachung ah hin Laitlang i lu i lak ah hin me a thla te hnga lo ding mi tampi kan um mi hi me a thla hnga lo ding mi hi hi lungfim lo bak i ai telmi kan si ti hi thazaang vun pek kan duh hna i nawl na ngeihmi nangmah me bak he biapi tukmi si caah methlaknak nawl a ngeimi paohpaoh nih hin thlacam bu tein me kan thlak ding hi a biapi taktak ti hi thazaang vun pek kan duhmi hna si. Culawng si loin kan ram le kan miphun caah hin thlacam bu takin kar hlang hna usih ti hi kanmah ram chung lei caah ka hei chim khawhmi thil pakhat pahnih te khi si selaw. Cun a thawng i chimmi tlawmpal te vun bet ka duhmi cu America cun America cu kan umnak ram a si lo nain vawleicung pumpi nih a seihun sa cemmi, a ruah cemmi, a buaipi cemmi cu America a si. Zeicahdah buaipi cem tiah cun vawleicung pumpi a tlangtlatu ram a si caah khan America tamara kha kan tamara a si hei ti awk cio khi si. Khi America a ṭhat a si siah cun khi America ṭhatnak kha kan rak tem cio a ṭhu in Laimi le bang cu khi khi ka bia a va luan hnga dek maw kan i Laimi le bang cu America a cawmmi kan si ti hei ti awk dengmang khi kan si. Nihin i kan ei kan dinmi hnarcheu hi America bak i America kan unau pawl i sponsor tuahmi lawngte hi kan inn ṭha kan lo ṭha vialte hi a taktak ahcun America lei lawng a rami lawng te an si. I hi Kawl bawi pawl nih an chim tiah an timi cu Laitlang ah dollar chuak tiah an ti. Hi Chinpi ne ahcun khi dollar lawng a chuak tiah an ti. Machuina cu khi khattelei cun i lawmh awk zong a si. I an kan hngalh ve ko mi cu mihi Laimi hi kan ram tangah kan vawlei tangah sui um lo ngun um lo sihmanhsehlaw Khrihfa zumtu kan si caah zumtu a simi ram America nih kan u kan nau hna kha an in char hlawm hna i nanmah kut neh lawng te le nanmah zun ek lawng te a tomi kan si tiah kei cu ka hei ruah ko. Atu tiang ri ahcun hmailei tu ahcun a si zong a va si lo men lai nan atu tiang ri ahcun America ummi kan tu kan fa kan u kan nau zun ek a tomi lawng te kan si. Cucaah cun America tamara kha a hlei in Laimi ca i kan tamara a si chih ti kha vun chim ka duh i America election hi zumtu vialte nih thla kan cam lo awk a ṭha lomi a si ti kha U Thawng chimmi pehpar ah vun chim ka duh. Hika Billy Lian nih vun langhtermi cu Laimi kan cheu cheukhat kan siate bata i hruaitu pawl nih Joe Biden kha an uar i Trump cu an duh lo tiah an ti i a cheu nih cun Trump cu Khrihfa zumhnak pei a dirpi i a ṭhat tuk cu tiah an ti an i kalh i zeitindah kan si hnga ti a hei ti caah a fawinak tein vun leh ka duhmi cu Trump cu conservative a si, cun Joe Biden cu liberal a si. Cucaah cun liberal a simi paohpaoh nih khan Joe Biden kha an ṭanh lai. Conservative a simi paoh nih khan Trump kha an ṭanh ko lai. Cucu an kal ning tein vawlei kal ning in a kalmi paohpaoh nih bata i ka yu a saih lomi paohpaoh nih Joe Biden kha an ṭanh lai. Pathian biatak a ṭanhmi paohpaoh nih khan Trump cu an ṭanh lai. Cucu thil umtuning si ko. Zeizong vialte hi Bible nih kan nun hi a thleh bauh dihmi lawng te si. Nena America ngakchia interview lam cung an tuah tik hna ah Joe Biden man na duh deuh Trump den ti tik hna ngakchia kum li kum nga zong nih Trump kan duh lo, Joe Biden lawng te kan duh tiah an aupi nihin ah. Zeiruang nan duh lo tiah cun an nu le an pa zong nih khan an thinlung ah hin Pathian ṭanhnak kha a um ti lo caah an fano le kum li kum nga tiang zong i Pathian a ṭanhmi hruaitu an tamara doh an vun i hngalhnak hi a si ti hi tawite kan umnak ram a si lo nain thla kan campiak peng ve mi hna election i ai cuhmi pahnih kong a si caah nan vun kan hal bantukin tawite vun chim ka duh ve mi si. Cucaah cun hi atutan i Pathian minung a simi a chuah lo si ahcun America kha duhsa tein muih hram ai thok tinak kha si ko. I atu i biatak lei a kal lomi paohpaoh hi Pathian ram lei ah kaa hlang loin khuachia rianṭuannak lei i khuamuihnak mei a kautu ah kan cang tinak khi si ko hnga ti kha tawite van chim ka duh ve mi si. America kong lawng kha ka van chim i Kawlram kong kha ka van chim ve lo i sa cung te nih vei ah aa dawh zong te khin a nem te khin a van chim i theithiam lo nan um sual ko lai ti ka ruah i a theihthiam a van har ngai mi phun khi khin a chim i a ngaingai cu me thlak hi ram dawt pakhat si ti kha na fian hau. Me na thlak lo si ahcun na ram na daw lo. Cucaah cun me thlatu na si hi me thlak khonak khunyi na ngeih i na thlak ve hi ram dawt a si ti kha na theih hrimhrim awk a si ti kha pakhatnak a van chimmi pa ah khan a tawinak in ka van chim bia. A pahnihnak ah atu lio tu ṭam kan ram nih atu ṭam hruaitu hi zei bantuk hruaitu dah a herh tiah cun mirum zong kan herh lem lo, a fim tukmi zong kan herh lem lo ahcun vei ah zeidang zeidang zong khi kan herh tuk lem lo. Kan herhmi cu si tiah cun phunghram a remh khomi si lai, federal a kan tuahpiak khomi a si lai. Tayinta vialte lawng kan si anmah Kawl zong nih an duh pah ve komi federal hi le u phunghram hi phunghram hi an kan remhpiak kho dingmi cozah hi a hau i ma cu hmanh cu cu sernak ding i aa neihmi te party kha a hau. A party min ka chim a si ahcun nan ka mawhchiat tuk sual lai caah khan a party min cu chim awk kha ṭha lo ve. Cucaah a zei si hmanh ah aho party nan va chuah paoh ah, aho party nan chuah paoh ah nan pantain cu atu hi pakhatnak cu ṭhanchonak a si lo. Kan ram ah phunghram ser a hau. Cun tayinta vialte federal nan kan pek hau, nan kan serpiak hau. Ma cu nan tuah khawh paohpaoh si ahcun aho paoh hi bawi ko la kan i lawm ko lai ti kha ram nih lo se election si cang lai ca thaizing kiptu si cang lai ca khan kan in zohmi hna cu hodah kan ram hruaitu ding ai tlak ti kan hmuhmi hna cu mah kha lei i a ṭangmi paoh kha tha kan in pek ko hna ti kha tlawmpal te ka van chim sa cung te chimmi kha ka van bet bia si. Hei cu ta tu i halmi ah khan ka vun nolh ṭhan si ahcun Trump cu khi illegal immigration immigrant pawl hi refugee tampi lak a duh lo Laimi tampi lak a kan duh lo timi pawl cu ta me peknak ah pek lonak a ruang caah hman awk a tlakmi si maw? Laimi tampi lak le lak lo ah hin kei cu thil biapi tuk ah ka chia lo hi Laimi hi Pathian nih a kan zaangfah lai i kan ram a ṭhat si ahcun nan kal lo zong nan kir awk si ko. Lairam ah hin hmun ṭha tampi, rian ṭha tampi a um i America theng hi a nuam bik ah ruat theng hlah u. Nan va kal khawh lo le Lairam ah kir ko u. Kawlram ah hin rian tampi um, ṭuan awk tampi um. Cun a herh zong kan in herh tuk hna. America va kal thengmang le va um thengmang le Australia le Europe ram va um thengmang hi duh theng hlah u. Lairam te a hung um law kan in a hlam zong kan in hlam hna, a herh zong kan in herh hna i nan va kal kho theng lo zongah Lairam ah nan kir lai i rian tampi nan ṭuan ko lai ti kha kei cu ka duhnak a si. Cun nan va kal khawh i Malaysia hrawnghrang, Delhi hrawnghrang nan um i kal cu kalter cu kan in duh ve ko hna sihmanhsehlaw nan va kal khawh lo zongah a sual bik ah ka chia lo. Asinain cu nak cun a sual bik cu America rampi nih Pathian lung a ton ti lo le Pathian mui Pathian a ngeih a chiatter a si ahcun vawlei hi ningcang loin a kal kho tiah kha kei ka hmuhmi ka hmuhmi si ve caah khan America rampi nih Pathian mithmai a zoh lo i Pathian mithmai zoh loin a kal a si ahcun Pathian caah cun vawlei hrawh tham le ningcang lo um tham cu a fawi te ko ta ti kha ka hmuh caah khan Pathian biatak a ṭanhmi siangpahrang le bawi hruaitu nan nan herhnak kong kha kan ka van chim bia ka si. Kanmah Laimi boruak i kan zoh a si cun Malay le India kan Laimi ramthumnak lanh i ai timmi a hngakmi tampi kan in ngei rih hna i nan ca zongah thla kan cam lengmang. I kha Malay le India va phak hnu i rak kir kha kanmah nih cun kan in duh piak thawng chim bantukin kan in duh tuk hna a herh zong Lairam ah kan in herh hna san nan tlai fawn i asinain nanmah boruak cun hika inn le lo vialte kaltak i kum zeimawzat va pem va um cang hnu i rak kir cu nan ca a har bak ko lai a har lai nak zong kha Kawl holh cun kan in khan sapi hrimhrim ko hna ti kha pakhatnak ah van chim ka duhmi si. I asinain makhakha Malay le India i a ummi kanmah Laimi US in nan va lanh khawh nakhnga ding ca tiang i a hmaanmi nak nakin a hmaan lo deuhmi vote vote kan pek lai Laimi kan ra deuh lai ti lungput hrim kha mah kha khi politics a hmaan lomi a si tiah ka hi nih cun ka ruah ning khi a hmaan lomi lungput si rua tiah ka ruah. Cun Laimi India le Malay ummi hi atu hin kan la dih hna selaw mah kha zet bak kha Lairam in kan pok ṭhan lai ti cu kanmah le kanmah kan i theimi kha si ko. Cucaah cun ramai on chung paoh kha kal a duhmi lawng te kan si dih. Tahchunhnak ah Malay le India lei zong kha kal dih hna selaw kanmah pathum zong hi khi pok ve lai uselaw hngalh lo ka si. Cucaah cun Lairam i ummi vialte hi nan umnak ram ah khan rat a duhmi lawng te kan si. A ruang cu kan ram a har tuk caah khan a si i hi bantuk ram va pem le awng va vih i va kalnak hi cu a dong kho phun a si lo caah atu tiang America i hi minung hi thong hi vialte Laimi an kan fimhlawm hi diriam tuk cang awk a si ko mi a si ti kha van chim ka duh i cucaah cun Malay a ra hnga dingmi a kham hna cu a ra hnga dingmi a kham hna ca hi pa hi cu a tlak awk si ti hi cu kan lungput a si awk a si hrimhrim lo khanak cha cun a um cangmi kan unau pawl nan umnak ram a ṭhat khawhnak hnga ding ca Khrihfa nan si bantukin nanmah le nan zumh ning bak i an hruaitu hna cu Trump a si kha theih ding kha a si awk a si nain a ling telettu nan ummi hi ka khuaruah har ngai ngai ti kha vun chim ka duh ve mi si. Tampi kan i lawm. Pakhatnak biahalnak cu cu vial cu sisehlaw pahnihnak rak halmi anih hi khoika ram dah si hnga ka vun hngal lo i Rebecca pa ti si i Rebecca pa Rebecca pa tiah voi hnih Facebook ah ai ṭial i halnak a biahalmi cu zaangfahnak tein Sia Thong nih ti Sia Thong hal dawh si. Sia Thong nih ka pianthar ruang ah ka pianthar ruang zong a si lo timi ruang zong ah ti si ruang zong ah a si lo timi hla kha voi hnih khengte bak talk show nan tuah chungah a chim i mah hla nih khan ka ruahnak ahcun Pathian dawtnak ruangah khamhnak a kan tuahpiak fapa a kan pek tiin ka ruah. Asiloah Sia Thong nih teh Sia Thong nih teh zeitindah a ruah ning a si a ka fianh kho ah a ka fianh khawh ahcun kai lawm ko hnga. E Laica kha ai palhmi um pah len caah khan ka rel zong ka vun har deuh si. Ka pianthar ruangah a si lo timi hla a phuahtu hi kan keimah ka nau le zong si hna seh ka u le zong si hna seh theih lo hau nih a phuah ti hi ka thei taktak lo i an sakmi kha ka theih i i ka hmuhmi cu pianthar kha a pemh lo caah a si ko lai ti kha ka ruah i ka siarem lo taktak i makha cangte kha hla an sak tikah makha cangte kha cu um hlah seh ti ka duh tuk. A duh a dang khi cu a ṭha dih nain makha cangte kha ṭha lo te ka ti mi kha si. A ruang cu kan pianthar lo ahcun Pathian thangṭhatnak nawl zong kan ngei lo, Pathian biaknak nawl zong kan ngei lo, Pathian sunparnak peknak nawl zong kan ngei lo. Pathian kan va biak, Pathian sunparnak kan pek khawh hi Pathian fa a simi lawnglawng nih tuah khawhmi si. Pathian fa a si lomi nih, piangthar lomi nih an vai tuah sek ve ko nain Pathian caah zei sullam hmanh khi a ngei lomi kha a si. Cucaah cun nihin ni ah zumtu nih kan tuahmi vialte le Bawipa sunparnak kan pekmi vialte le Pathian thawngin kan hmuhmi vialte hi kan rak pianthar i Pathian fa kan si caah hin a si ti hi tiu selaw kha ka duhmi si. Sihmanhsehlaw a phuahtu hi a rak pianthar ve lo ahcun khakha cu a ruah awk ka hngal ve lo. A pianthar ve lo ca zongah khan a rak si kho men. I sinain piangthar lo ti kha ka sian lo caah khan hi bantuk hla a cunglei vialte ka rel tikah a ṭha tuk i mah kha zawn te kha a vong ningcang lo tikah a hi a cunglei ka zoh tikah hin Pathian mi si dawh a si ṭung ka ti. Cucaah cun piangthar lo a si ti kha ka sian lo caah khan mi ka a rem deuh lo ka tinak ca khan a si. Cucaah cun ka pianthar ti cu Pathian fa ka si ti a si. Pathian nih a ka khamh ti a si. Jesuh cu ka Bawipa a si. Zungzal nunnak ka ta a si ti kan i fian hi pianthar i a muru taktak thlarau kan ngeih hi a muru taktak cu si caah thlarau a ngei lomi nih Pathian hi sunparnak pek khawh si lo, lawmh zong lawmh khawh si lo. Kan lawmh le Pathian ca kan tuah kan ti lengmang mi zong hi Pathian ca sullam a ngei lo ti hi kan fian deuh rua lo ti kha ka ruah ca khan kha kha vei hnih vei thum zong ka van chimnak kha si. Sa cung te ni von bet si lo. Bet si loin vei si a halmi hi le na lehmi kha a tan timin na leh rua te ka ruah i ika an halmi hi ka pianthar ruangah a si lo tiah na timi hi nangmah bia an ruat sual si maw ti khi ka vun ti bia ka si. Nangmah nih khan ka pianthar ruangah si lo tiah na timi a si sual na ti a si in an ruah rua te ka ruah i mah hihi hla i a cuangmi caang hnih caang thumnak si kha hlabia si khan thei rua lo tiah ka ruah. Mah khan mahi ka pianthar ruang a si lo timi hla kha sau deuh khan vun chim lo mah kha kong ka chimmi si ti khan vun ti fiang lai tiah ka ruah. Nangmah nih khan ka pianthar ruang a si lo tiah na timi si rua tiah ka ruah. Mah khan an ruah caah bia an in halmi si. An fian ko lai tiah ka ruah i ka chim ning ka rak chim ning zongah khan hlaphuahtu pa nih tiah ka rak ti peng. Hlaphuahtu pa nih ka pianthar ruangah a si lo, Bawipa nih a ka cawisan hi, Bawipa nih a ka hlorh hi, cuti ka thluachuah a ka pek hi ka pianthar ruangah a si lo tiah a ti. Mah kha a timi kha pianthar hi an rak pemh lo ruangah a si tiah ka rak ti bia kha si. Tacun mah hi an biahaltu nih hin an fian ko lai tiah ka hei ruah ko i a ngai cu hlaphuahtu nih khan ka pianthar ruangah hi thil vialte ka comi le ka hmuhmi le Pathian nih a ka tuahpiakmi le hi vialte hi ka pianthar ruangah si lo, a ka dawt ruangah a si ko ti kha ke a lu le taw khi a leh sawsawh mi khi si. I nangmah nih hi ka pianthar ruangah si lo na timi kha si loin hlaphuahtu pa nih hi hla ka sak le thlung ka tum le ka tuahmi vialte hi ka pianthar ruangah si lo, Bawipa nih a ka dawt ruang tu si a si tiah a timi kha piantharnak an rak pemh lo ca si ti khan na chim bia. Okay, okay. Tampi kan i lawm. Cun dang pakhat ka vun hal ṭhan lai i thiam coter timi hi voi tampi kan hman tawn kan kaan a chuak lengmang mi Pathian bia chim tikah thiam coter kan si ti bantuk kan chim lengmang i thiam coter timi hi zeidah sullam tak si hnga Bible ningin cun Pathian nih zeitin set in dah misual cu thiam a kan coter ti kha tlangpi deuh in an kan chim ko hnga maw? Oh, keimah nih ka chim hmasa lai i a hnu ah vei ah ai ningcang lomi ka chim mi um sual si le sa cung te nih a van bet te lai i thiam coter ti hi taya zizung holh taya tuci holh biaceihnak holh a si i sualphawtnak le thiamcohnak cu taya zizung nih an ngeih i Pathian biaceihnak khi a hmanthlak a si. I kan Bible ca Rom cakuat chungah sualnak hi zat remruam a hon zultu cu kan phu kan tawk lo pi na sual lo ti biakhiahnak a si tiah Paul nih a ti. Mah kha thiamcoter cu a si i a biafang cun thiamcoter tiah van ti lo nain mah kha sualnak hi zat remruam a hon zultu cu kan phu kan tawk lo pi na sual lo ti biakhiahnak kha a si tiah a ti i a sullam cu minung vialte hi Pathian nih sual ruangah hell kal ding kan si kha a hngalh i cu hell kal ding kan si ko i sual man thihnak kan innak ding chungin kan thihnak ai ah Jesuh a thi. Kan in dingmi dantatnak Jesuh nih a kan in piak i kan put hngami vailam amah nih sualnak vailam a put i sual man thihnak a kan in piak i kannih hi sualnak ruangah thihnak kan ing ti lai lo ve. Thihnak kan in dingmi cu thiamcoter kan simi kan i zumh lo ruangah a biapi bik a si lainak kong le thiamcoter ti cu a sual komi dantat ding a tlak komi thi ding a tlak komi na thi lai lo na sual lo ti biakhiah kan sinak hi Cathiang nih a kan cawnpiakmi thiamcoter cu a si. I cucu a tawinak tein ka fianter khawhmi vang siseh la. U Thawng chimmi hi a tling tuk ko rua te ka ruah i Mirang holhnak hmanh in Lai holh i thiam coter ti kha a tling khun rua tiah ka ruah i Mirang nih cun justify tiah a ti i justified ti cu Lai holh cun thiam coter tiah kan ti i Mirang holhnak hmanh in Lai holh a vung fiangmi cu thiam coter ti cu Lai holh hrimhrim khan thiam ter timi hrimhrim kha sullam a ngei tuk i thiam co ter timi cu a thiam lomi bak kha a ruang pakhat pakhat ruang i a thiam lomi pi kha a thiam ti cohlan khi thiam coter timi biafang nih ngeihmi sullam si a khen taktak a mirang nak hmanh hin a lai holh ter nih khan a khen khun tuk ti kha chim ka duhmi si. Zei cung in dah zei ruangah dah Pathian nih misual nu misual pa cu kan hun zumh tikah thiam a kan coter tiah cun Jesuh nih a lim cangmi khamhnak rian cung khan a thiam lomi pa kha na thiam tiah kan cohlan. Na thiam tiah thiam lomi pa kan cohlannak a ruang cu a thiammi pa Jesuh kha thiam thiam a rak coter lo i sual a rak phorhter caah khan sual phorh ding pa kha thiam a kan coternak a si. A fawinak cun kan lu a kan thlen. Jesuh angki thiang kha misual pa kan hruk i misual pa angki thur kha miding pa Jesuh a hrukter i Pa Pathian mithmuh ah kan Jesuh kha misual fihnung dirhmun bak ah a dirter i nang le keimah fihnung mi tu kha a puan rang a thil rang a kan hruk i na thiang mithiang a kan cohlan ka sinah ra ka fa kan cohlan a kan ti khi thiam coter ti cu si. Kan chunglei in zeihmanh thiannak um lo nain Jesuh thianhlimnak khuhchom in mithiam na lomi kha mithiam ah miding na lomi a ding a ding lomi kha miding dirhmun ah cohlan kan si khi Bible nih thiam coter thawngthanh hi pa hi miding a si hi nu hi miding a si tiah Pathian nih thawng a kan thanh i a kan cohlan khi thiam coter tiah Bible nih a timi cu a si. Hi thiam coter timi biafang hi rak fiang bak law hi na khamhnak cungah hin na diriam tuk lai. Voi dang ahcun thiam coter kan ti tik kanmah hi kan rak ding taktak awk a si ti khin kan rak i ruah i kanmah hin thlennak pakhat hmanh a um hlan ah hin Pathian thinlung ah Jesuh dinnak hrawmh kan si ruangah mithiang cohlan kan rak si. Macu mithiang i cohlan kan sinak kan i hngalhnak tu nih cun duhsah tein thianhlimnak lei ah khin lam a hei kan hruai i thiannak lei ah duhsah tein a ṭhangmi nan va ṭhang a ṭhang theng lomi zong nih maka kha ṭhan theng lo khan khua va sak tawn hi a si tawn ti hi thiamcoter he pehtlai in chim ka duh. Cu thiamcoter cu tlawmpal te ka vun chim deuh si ahcun hi U Thawng Pathian nih a thiamcoter ning le kei a ka thiamcoter ning le Sia Paul Pathian nih a thiamcoter ning a degree hi ai khat dih. Nih cu na fel tuk i Pathian nih fak deuh in thiam an coter a ngah lo. Kei zong ah nang hi cu na sual deuh i anmah pahnih nakin Pathian nih thiam an coter ning hi a degree a niam deuh a ngah lo. Pathian nih thiam a kan coter ning hi zumtu vialte kan level hi ai khat dih. Cucaah cun pei Bible ca nih zumtu paohpaoh cu ka mithiang, mithiang, saints tiah a rak ti lengmang nak a ruang a si cu. Roman Catholic nih khin St. Paul, St. Peter an ti mi khi a sullam cu Peter cu mithiang a si, Paul cu mithiang a si tinak si. Kanmah zong hi mithiang lawng te kan si ve. Mithiang kan sinak cu Jesuh thianhlimnak hrawmh kan si. Pa nih khan thiam a kan coter caah a si. A donghnak ka chim ka duhmi cu cu thiam coternak cu zeitik hmanh ah let a hau let khawh si ti lo. Ni nih thiam coter a simi hi voikhat ah za lakin thiam coter a si. Hebrew pahra pahra 14 na rel si ahcun voikhat ah Jesuh nih thawinak ai peknak thawngin voikhat thiam coter a simi cu a zungzal caan a si ee ti. Cucaah cun thiam coter na si cang hnu ahcun nolh ṭhan zong a hau ti lo. Cun sual ngaihchih le sual phuannak zong he zeihmanh pehtlaihnak a ngei lo. Khakha cu Pathian thinlung i ai thleng ti hnga lo dingmi na dirhmun a si ti kha thiamcoternak kong he pehtlai in vun chim ka duhmi a si. Thiamcoternak kong he pehtlai in James dal hnihnak caang 20 le caang thumnak kha vun zoh ta usih law. James dal hnih caang 20 le caang thumnak ah khan ka vun rel lai i Abraham nih Pathian a zumh i Pathian nih a zumhnak cu dinfelnak ah a relhpiak timi kha a lak ko na tein caang 20 le caang linak a vun phak tikah cun cucaah Pathian nih mipa cu zumhnak thawng lawng si loin a tuahnak cungin thiam a coter ti kha nan hmuh tiah a ti ṭhan hoi. Cucaah cun a quotation a lakmi a cung i quotation a lakmi kha le amah nih conclusion a vun tuahmi kha ai kalhmi lo i hihi nan kan hrilhfiah kho hnga maw zeidah sullam si hnga? Keimah nih ka van hrilhfiah hmasa lai i i thiam sorry zumhnak thawngin thiamcoter a sinak kong Abraham kong kha a van lak i Abraham kong a lakmi cu Genesis dal 15 caang ruk ah a si i Pathian nih Abraham bia a kamh i cu bia a kamhmi cu tefa kan pek lai timi bia a kamh i a tar hnu ah bia a kamh i cu bia a kamhmi cu a ihzan mang bantukin vision in a fehter i Egypt ram ah kum 40 kum 400 sal an cang lai i minung tampi ka chuahter hna lai cu na tefa cu an si lai timi kha vision tiang in a hmuhter i cucun cucu a hon i ṭhangh tik le a hon i hloh tikah cun Pathian cu cucu a biakam cu a zumh i cu a zumhnak cu a dinnak ah a cohlan piak ee tiah hi Genesis dal 15 caang ruknak i a ummi kha hi Jeim nih hin a van lakmi a si. Cun a van pehmi a tuahnak thawngin pei tiah a timi zong kha Rom ah ai ṭial cang bantukin a tuahnak thawngin pei ti a van lakmi khi a chumcheu in a lak bia a si i Abraham kha Pathian nih na fapa in rai na ka thawi le na ka biak lai tiah a ti tikah khan a fapa kha a va kalpi taktak i Moriah tlang ah khan a fapa kha a pek i pek dingin a kalpi i a ṭem i nam in thah dingin a timhtuah tikah cu Abraham cu Pathian nih kha ruangah khan a zumhnak kha tuahnak ah a langhternak zong kha kha thil cu khi ai pehmi kha si. Mah cu thil pahnih cu ai peh. Cucaah cun zumhnak le tuahnak kan timi hi biakam he khan ai pehtlai zungzal i biakammi a um lo ahcun zumh sawsawh kha sullam a nei lo i a biakam kan fian tik lawngah khan zumh awk a um i cu a biakam cu tuah phun a um, tuah lo phun um. Sinain Pathian biakam khuaruahhar a simi cu Pathian nih Abraham bia kam tik khan khuaruahhar a simi cu nangmah lei 50 amah Pathian lei 50 phun te khin bia a kamh nain a pahnih tein Pathian nih a tuahpiak. Mah cucu kan tuah awk kan timi vialte zong hi a ngai te ti ahcun tuah awk tuah awk a kan ti lengmang ko nain a tuahtu taktak cu kanmah hmangin Pathian nih a biakam lila kha a tlintertu khi a rak si. I a ngaingai ti ahcun mihi Pathian bia hi a thuk taktak mi si. Pathian nih bia a kamhmi a zumh cang hnu hnu ahcun a biakamhmi tuah a herhmi va tuah kha a fawi tuk. Hi biakinn tangah hin sui a um tiah fiang riureu tein vawlei a hngalmi nih kan zohpiak in kan hna hna sehla a um ti ka zumh. Cawh kai tha hrimhrim lai lo ma kha ka cawh ko lai, a um ti biakam ka fian hnu ahcun. Cun zumhnak le tuahnak hi zei he dah kannih nih kan ruahnak ahcun a zum paoh cu ṭha tein pei um awk si cu, ding tein um awk si ti sawsawh khi zeizong vialte pei a va tuah awk a si ti phun khan kan lak i maka kha ai pehtlaimi kha si lo. Zumhnak le biakam timi hi ai pehtlaimi si. Cun biakam le tuahnak zong hi ai pehtlaimi si. A biakam te kha a biakammi te kha a tuah ko cu. Cucaah cun zumhnak le biakam le tuahnak kan timi hi ṭhen awk a ṭha lomi thil Bawipa bia an si caah amah Pathian a si ti fian bak ko. Cucu kan kamh ti bak ko i a si hnga maw ti zumh lo cu hi a te nau taktak mi khi a rak si. Cucaah cun zumhnak le tuahnak kan timi hi biakamh he ai sai i cu biakamh cu a kamhtu Pathian theih he khan ai pehtlaimi si caah mei hi thil har tuk zongah khin ka ruat lo kei cu. Minung nunnak ah hin nifatin te kan nunnak hi kan zumhnak le kan tuahnak hi Pathian lei ai pehtlai lo zongah na zumh lomi cu na tuah bal lai lo. Tahchunhnak ah thil pakhat khat tuah awk a si ti phaisa cuka cun ka tuah lai cu a chuak lai ti na hngalh lo ahcun na tuah bal lai lo. Cucaah cun kan zumhmi te he kan tuahnak ah ai pehtlai lo cucu bia in maw, hngalhnak in maw, theihnak in maw ai pehtlai zungzal a si. Cucaah cun Abraham le zumhnak le biakam vialte hi ai pehtlaih ning cu ma cucu keimah ka hmuh ning cu si ti kha a van chim ka duhmi si. Sa cung te nih van bet lai. James hi zoh fian awkah khi har ngai mi pakhat si. Zeicahtiah cun Laimi nih kan duh tukmi cu tuahnak tuahnak ti kha kan duh ngai cun duh lo awk zong cu a ṭha lo ka lawng i ka zumh ka zumh ti i nun kan zumhnak nih kan nun pakhat hmanh a thlen ṭung lo ahcun cu zumhnak cu mi hnabei zong a sei lo, kanmah hnabei zong a sei lo tikah cun Laimi hi a fel ṭung lo nain tabawa sinak in sikan ngei lomi a fel ṭung lo nain zumhnak ahcun tuahnak hi usa pe bak mi usa ai pekter tuk ṭung nain tuahnak hi a chambau bak mi miphun kan si. A caan ahcun ei kan Laimi kong vun chim hi cu khi kan mah le mah zong hi hmai khah sasai a si lo. Hi tluk i a depde mi, hi tluk i a lih mi, hi tluk i a hrokhrol mi kan chuahkehnak hi mi hrokhrol phun ti tu kha cu kan duh cio lai lo nain hi kan chan le kan tuanbia kha mate ning caan saupi a kalmi si tikah a rak fel theng lomi minung i Pathian dawtnak kan vun theih i tuahsernak rumro a zohmi miphun kan si ve tikah Jeim hi tonghmang loin voi tampi kan lak caan um ti kha bia hmaisa vun chim ka duhmi si. I Jeim dal hnihnak caang 20 le caang khat caang 20 le caang hnih na lak na zoh a si siah cun ho kong dah Jeim nih hin zumhnak kong ha lak tiah cun Abraham kong a lak. Uthawng nih chim bantukin Abraham cu Genesis 12 ah Pathian nih kawh i khan a ra lengmang i biakamnak felfai tak an ngeih kha Genesis dal 15 hung si ti kha Uthawng nih khan a vun hrilhfiah i i biakam hlun paohpaoh i Pathian minung nih hin Pathian biakam an zumh tik paohpaoh ah cu an zumhnak i a tette cu tuahnak kha si peng. I an vun tuah colh paoh ah khan an zumhnak kha zumh taktak a hung si. Tuahnak nih a zulh lomi zumhnak kha cu Biakam Hlun ah hin zeitik hmanh ah zumhnak a rak si bal lo. Cucaah cun Biakam Hlun ah cun an tuah an zumh le cangka tein an zumhmi kha tuahnak nih khan khi mithmuh kuttongh bak khan a hun zulh zungzal. Adam a si zongah, Abraham a si zongah, cun Noah a si zongah, cun a dangdang i Moses a si zongah, Israel mi vialte an si zongah Pathian nih bia a kamh hna i an vun zumh bak khan an zumhnak kha tuahnak nih khan a vun zulh colh lengmang. Hi cucu Biakam Hlun i an rak zumh ning le an tuah ning a si. Sinain Biakam Thar ah cun zeitindah vung si tiah cun a tanglei na vun zoh si cun caang 20 le caang ruknak ah Biakam Thar i cun a tangah khan Abraham tahchunhnak a vun lak pin ah hodah lak rih ti cun Rahab kha vun lak ṭhan rih. Rahab zong kha Biakam Hlun i zumtu ṭhiamṭhiam a si. Makha Rahab a vun dih khan caang 20 le caang ruknak ah kanmah Biakam Thar kong a vun chim ve i a timi cu pum cu ti thlarau a ngeih lo ahcun a thi e ti maka kha Biakam Thar i piangthar le piangthar lo tahfung cu si. Nin Biakam Thar ah hin khei u thawng ka piangthar na ti ṭung na tuahmi ti khan i tah a ngah ti lo. Ziah khi ka piangthar na ti khi na tuahmi a ngah lo maka khan minu mipa pakhat kha khi na zumh tung na tuahmi a ngah lo. Nihin Biakam Thar i piangthar kan si na si lo tahfung cu thlarau na ngei maw? Thlarau ka ngei maw? Thlarau ka ngeih cu tah keimah tein ka hngal maw ti tu kha nihin Biakam Thar i zumhnak kan ngeih le ngeih lo i tahfung cu tuah le tuah lo si loin thlarau ngeih le ngeih lo tu hi a si ti kha chim ka duhmi si. Cucaah cun Abraham a lak i Abraham cu Biakam Hlun a si. Rahab a lak i Biakam Hlun a si. Rahab le Abraham cu Biakam Hlun i minung an si caah annih cu an zumhnak bak kha tuahnak bak a lang colh. Kannih Biakam Thar minung cu na vun zumh bak ah khan thlarau na ngei lai. Maka thlarau na ngeih le ngeih lo kha mi piangthar le zumtu taktak si le si lo tahfung cu si. Kha thlarau kan ngeih hnu tu ah khan cu kan chung ummi thlarau nih khan tuahsernak kha hi kan pum cungah a vun ngeih i kan nun ah a vun ngeihtu hi a si ti hi nihin Biakam Thar ah cun zumtu nih kan zum le zum lo le kan pianthar le thar lo hi zeitluk in dah tuahsernak kan ngeih ti si loin thlarau kan ngeih le ngeih lo hi a si ti kha chim ka duhmi a si. Sina. Sina. Atu i Abraham thiamcoternak kha tun chim cang bantukin Genesis dal 15nak a si. Dal 15nak ah Isak hmanh a chuak lo cu mu. Isak chuahnak kong biakamnak si mah khan kha biakam kha a zumh i thiamcoter dem cang. Thiam a coter hnu tu khan dal 20 le dal hnihnak ah khan Isaac raithawinak pekchanh kha va si. I a pekchanh kha cu Isaac hmanh kha thingpu kho ve khi si cang, kal kho khi tlangval no si cang. Cucaah cun a tuahnak le a zumhnak cu ai hlat ngai te. Ai hlat ngaimi si zeirungah dah zumhnak lawng si loin tuahnak in thiamcoter si tiah a timi hi James hi ai palh ko lo hlah maw? James nih ai palh si loin Abraham nih tuahnak a timi hi atu nai na vun relmi a hmaanmi cu caang 20 le caang khatnak na zoh ah khan caang 20 le caang khatnak na zoh siah cun caang 20 le caang khatnak na zoh siah cun a fapa Isaac raithawinak a peknak kha vun lak i zeiruang dah Abraham zumhnak nih thei a tlaimi hi Isaac a fapa biakṭheng cung i a chuan lawng kha si loin maka cu a zumhnak nih ngeihmi tuahnak vialte lak i pakhat a pawṭin bik i a lang cemmi pakhat kha vun lak biak a si. Maka hlan ah kan zumhnak a zumhnak nih tuahnak a rak ngeihmi kha tampi cang. Tahchunhnak ah an ram hrimhrim a chuahtak i Kanaan ram a pawh laimi zong kha a zumhnak nih chuahpimi tuahnak lawng te kha si. Cun sa a cheu i biakam an tuahmi zong kha zumhnak nih a langhtermi lawng te kha si. Cucaah cun Abraham nih tuahsernak a zumh Abraham zumhnak nih tuahsernak a hrinmi hi a zumh hnu pi ah va si ti khi si loin a zumhnak nih chuahpimi tuahsernak vialte lak i pakhat a simi cu a fapa hmanh biakṭheng cung a chuantu kha si ti kha vun chim ka duh. I James nih quote a vun tuahnak cu Biakam Hlun ah hin a zumtu bak nih zumtu nih an zumh taktak si ahcun an zumhnak kha tuahnak bak ah a lang colh. Tuahnak bak ah a lang peng. Zeicahtiah cun Biakam Hlun i zumtu hi an zumh tikah anmah an rak thi lo. I Abraham zong si Pathian biakam a zumh tikah amah a thi lo. Noah si zongah amah a thi lo. Noah nih lawng a sak tik zongah lawng a satu kha amah bak kha si. Cun Abraham zong kha a chuahkehnak ram in Kanaan ram a kal tikah amah bak kha kal. Anmah bak hi an zumhnak i tuahsernak an ngeih tik a tuahtu hi anmah an si. Biakam thar ahcun rian ṭha ṭuantu hi kanmah kan si ti lo. Kan chung i ummi Thiang Thlarau tu kha rian ṭha ṭuantu si. Amah Thlarau tu nih khan hi miruak bantuk a simi pum tu kha hriamnam pakhat i a hman khi si ti kha vun chim ka duhmi si. Tampi kan i lawm. A dang pakhat kan kai ṭhan lai i Korin kuat khat dal nga caang nga ah khan cu bantuk mi cu a thlarau kha Pathian ni ah khamh a si nakhnga a pumsa kha hrawh awkah Satan sinah va chan ko u tiah Paul nih a ti i hi Satan sin i chanhnak hi thlarau khamhnak hi a lo i a thlarau kha Bawipa ni ah khamh a si nakhnga tiah ti Satan kut ah va chan ko u ti tikah khan Satan kut i chanh zong cu sullam zeidah si ti zong cu um hnga i kha Satan kut i chanh kha a thlarau khamhnak hmanrua bantuk lawh tikah hin zeidah a sullam tak si hnga? A thlarau khamh a si nakhnga ca ti kha thlarau khamh a si nakhnga ca Satan va chan u ti kha si lem loin si deuh loin hi pa hi a pa nupi a sualpi mi si dawh si sual ngaingai Khrihfabu lakah a biaceihnak biaceih awk tlak in a ummi pa si dawh a si. Kha pa kha khuachia cu fir duh le hrawh duh le thah duh lawngah a rami si. A fir khawhmi le a hrawh khawhmi le a thah khawhmi cu kan taksa lawnglawng kha si. Kan thlarau kha a that kho lo, a fir kho lo. Cucaah cun Bawi Khrih he Pathian he ai pehtlai cangmi thlarau, Pathian chungah thuh a si cangmi thlarau kha khuachia nih tum dah hrawk kho lo. Sihmanhsehlaw a taksa kha sual nih a ṭemṭawn tikah sualnak chungah um caah khan kha vawlei cung a nunnak nakin a nun lo ah a ṭha deuh i a nun lo tikah a thlarau cu khamh a si ṭhiam ṭung lai i a taksa hi vawlei cungah hin um ti hlah sehlaw cucu Pathian sunparnak a langh hnga ding le a ṭhat deuhnak ding Khrihfabu caah a ṭha deuh dingmi si ti khi Paul i cawnpiakmi a si ti khin kei cu ka ruah. Si, Pu Thawng chimmi kha a vung fiang tuk i makha bawmtu dingah khan caang ruknak ah khan vun zoh law tahchunhnak a lakmi cu thilnu le changhlum kong a lak i Khrihfabu chung i a pa he nupi ai hrawmmi, a pa nupi a sualpimi, a pa nupi a sualpimi ti tikah a si khomi cu a pa nih hin a ṭhitmi a nupi pahnihnak lawng si lai cu. I a pa fa nih khan a pa nih nupi no deuh a ṭhitmi kha nupi ai serh ve. A fawinak in nu pakhat khan pa fa an i hrawm. Cu bantuk cu Khrihfabu chungah um tikah Paul nih a timi hna cu kha bantuk sual a tuahmi, sual lente ai celhmi khan an Khrihfabu chung an um peng a si siah cun thilnu bantuk an si i changhlum chung i thilnu fate na paih si ahcun thilnu kha hi a va karhter chin leng thilnu kha va karh lai chang kha a hlum ning piin a thawhter sual lai caah changhlum dang a ti duhmi cu Khrihfabu member vialte kha sualnak hang a noih hna i sual Khrihfabu chung a karh lo nakhnga ding caah kha Khrihfabu member a simi pa kha Khrihfabu member a si cangmi ti cu khamh a si cangmi tinak kha si. Khamh a si cangmi pa kha rianrang tein kha changhlum chung khan hlonh le cheh a si khawh nakhnga ding caah Satan nih khan a pum kha va hlawk ko seh ti khi a chim duhmi si. Va chan ko u ti cu kanmah nih khan va chan u ti kha si loin khi kei u va saih ti hlah u Khrihfabu khan va chuah u ti khi kannih kan ruahnak ahcun Satan kha hlah maw ma cu pa hlah man va hruai i khi hauka Satan kha heh tiah ti phun khin an ruah lo ding khi a biapi ngai. Satan chung i Satan kut chung i chanh timi sullam cu zumtu pakhat piangthar pakhat kha eh Khrihfabu in kan in chuah ti chimhhrinnak i Khrihfabu leng i va chuah kha Satan kut chung i chanh ti khi si. Mah khan Khrihfabu chung i um lio hmanh i a pa nupi a sualpi mi a si si ahcun Khrihfabu leng a va um i Pathian bia va theih lo si ahcun a va sual chin lengmang le a va thi te ko lai ti khi chim duhmi si. Mah hin ai tinh bik cemmi hi a thlarau khamh a sinak hnga ding ca ti kha si loin Khrihfabu chungah khan sualnak a karh lonak hnga ding caah khapa kha Satan chungah kut chungah va hlan ko u ti cu Khrihfabu member khan va chuah u ti khi sullam cu si ti kha chim ka duhmi si. Ai tinhmi cu a thlarau van ah kai seh, a kai khawh nakhnga ding ca hi pa hi a thlarau van ah kai rih lo i van ah kai khawh nakhnga ding ca Satan kut ah va hlan seh ti khi si loin Khrihfabu chung i sual a thian sual a karh lo nakhnga ding ca ni cu piangthar si ko caah Khrihfabu leng ah va chuah siseh law a thlarau tu kha Bawipa ni ah him tein ai din ve ko lai ti thawng chimmi kha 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 a vung dik tukmi si ti kha chim ka duhmi si. Cun Baibal ah hin Khrih chungah Khrih chungah ti tam ngai i Mirang cun in Christ in Christ Jesus bantukin a tinak voi tampi nan hmuh lai i a hlan kan Baibal tu ah khan cun Khrih chungah tinak in Khrih he pehtlai in Khrih he pehtlai mi nih pehtlai hi tam deuh cu hman khi Hakha Baibal thiang Lai Baibal thiang ah khan cun i nan atu Hakha Baibal thiang hna ve ah khan cun le Mirang kha cun in Christ in Christ i Hitindah in Khrih chungah cun kan um ning si. I kan zumh kan ti tikah hin hi kha pakhat um i a ummi kha a hlan tin kan va zumh i kan i pehtlaih pehtlai cu maw a ṭha deuh mi si hnga? Khrih chungah cu maw kanmah kan va luh taktak hitindah zumtu hi kan umtu ning si. Mah hihi kan Bible Biakam Thar i a pemh har ngaimi biahar pakhat a si. I Khrih chungah ti tikah hin pemh ti lo ahcun aw kan rak pemh lo ruangah cun kanmah kha thian kha kan i tim zungzal, ṭhat kha kan i tim zungzal, kanmah kan din deuh paoh le Pathian fa a ruah, kan sual deuh paoh le khuachia fa a ruah lengmang kha kan rak si i kanmah ah khan kan rak ruah tawn i Khrih ah khan kan rak ruah lo i kan rak pemh lo kha a rak si. Cucaah cun Cathiang nih a timi Pathian bia nih a kan chimhmi cu kanmah i kan atu i thiamcoter a si zongah thianter a si zongah cun remnak a si zongah hin Pathian nih kanmah direct ah khan a kan ti lo zeitik hmanh ah a kan ti lo kha thil vialte a rak tuahmi kha a fapa ah khan a rak tuah a fapa ah khan a tuah i a fapa chungah a fapa i a tuahmi vialte tu kha kanmah kha a kan hrawmh a kan siter i mah cucu Khrih chung i a tuahmi thil vialte kha kanmah kha a kan coter i cucu chungah ti kha a si in ka thei i cucaah cun Khrih chungah timi Pathian thil ti ning le Pathian nih ro a kan pek ning zungzal nunnak a kan pekmi cun thiam a kan cotermi cun a kan thiantermi thil vialte hna hi Jesuh ah khan a tuahmi kha a si. Cucaah cun Jesuh Khrih ah khan a tuahmi kha kannih kha Jesuh Khrih kha kanmah ah kan chungah nunter kha Pathian nih a timhmi cu Jesuh Khrih sinak kha kanmah a kan thah i Jesuh kan chungah a nunternak khan in cucu kan conak kha si ti kha keimah ka fian ning cu si. Cu nak fiang deuh cun van kan chim tuah seh law sa cung te nih. A fiang kho hlei ti phun zong khi si lai lo nain hei chim ve ah khan ka chim ve lai. In Christ Jesuh chungah ti hi a ṭha tuk i hlan lio i pehtlai ti cu tin minung cu kan i pehtlai dih ko hna. Pehtlai ti le a chung ti hi kanmah Lai holh hrim ah tam tuk in ai dang te ka ruah. I Lai holh theimi paoh nih khan cun ai dannak kha sullam kan rak kheu khawh ko lai. Chungah timi a fian khawhnak bik cem i tahchunhnak pakhat pek ka duhmi cu Adam ah khan ka vun kir hmanh lai. Evi le Adam sualnak an tuah tikah khan Pathian nih tuu pakhat veve rak thahpiak hna. Tuu pakhat veve thahpiak hna tuu pakhat a thahpiak hna lo an i hrawm a si siah cun khi saphacheu veve si lai ti khan a tling lo. I cucaah cun saphaw an i zat ding si lo caah Adam ca pakhat cun Evi ca tuu pakhat a thahpiak hna. I tuu pakhat ve a thahpiak tik hna hin a umtuning cu Laiholh ahcun a ṭhit a hei ti ko nain a fiangmi cu tuuphaw hi a hruk in an i hruk. Tuuphaw an i hruk an si lo a thleh an i hruk zongah khan Evi le Adam kha tuuphaw in an i zual i na hei zoh hna siah cun Evi le Adam kha tuupha chung an um. Tuupha chung khan an um i biadang ka chim ahcun tuuphaw khan an i zual. Tuuphaw in an i zual tikah kan hei zoh hna hin tuu he an i lo. I Evi le Adam kha an ningzahnak vialte thuhpiak dingah tuupha chungah an i nawk. Mah kha Evi le Adam kha khoika dah an um tiah cun tu chungah an um tinak khi si. Cu bantuk cun kannih zong hi Jesuh a simi kan tuu chungah kan um tikah Jesuh kan hun zum tikah khoika dah kan um te cun Jesuh chungah khan kan um ve. A chungah khan kutuk tiah kan i nawk i kan i nawh tikah khan Pathian nih a kan zoh tikah kanmah sinak lang ti loin Jesuh thiannak kha a kan hmuh. Jesuh thiannak khan a kan hmuh tikah Jesuh thiannak kan thiannak a cannak a ruang a si. Cucaah cun Biakam Thar na rel tikah in Christ, in Christ, Jesuh chungah in him, in Christ, in him, in Christ, Jesuh chungah amah chungah ti lengmang nak a ruang cu Biakam Hlun i Adam zong tuupha chung i ai nawh i hei zoh tik i tu he ai lawh bantukin kannih zong hi Jesuh chungah kutuk tiah vun thlak kan si. Cuticun kanmah sining vialte kha ai thup i leng rak zoh tikah tu Jesuh tu Pathian tu a thianhlimnak hrawmh kan sinak a si ti kha in Christ ti nih a langhtermi si ti kha chim ka duhmi si. Kan ngakchiat lio ah kupo kan rak i thup i cu kupo thup i a kawl awk ṭhalom cu buk chungah kan rak lut cu buk chungah kutuk te kan lut i buk ka kan i khu ahcun ahohmanh nih hmuh khawh a si ti lo. Khoika dah kan um ti cun buk chungah kan um tikah kan hawile nih an kan hmu kho ti lo. Cu bantuk cun Jesuh Khrih chungah khan a um in kan um kan i nawk. Jesuh chungah kan i nawh caah khan a thianhlimnak in tuam dih kan sinak langhternak ah Paul nih hin in him in Christ a rak ti lengmang nak khi si ti kha chim ka duhmi si. Cun atu in Christ a hmannak pakhat a pahnih te ka vun chuahpi lai i pakhat Korin kuat hnihnak dal 5 cang 17 nak kha Korin kuat hnihnak dal 5 cang 17 nak mah khan ahohmanh Khrih chungah a um ahcun ti hlan ning he cun Khrih Khrih he ai pehtlai in a nungmi cu bantukin pehtlai a vun hmang lai natein ka cun Khrih chungah a um ahcun sertharmi a si cang. Thil hlun vialte an lo dih cang i zohhmanh hi zong vialte cu a thar ah an cang dih cang a ti. Hi Khrih chung i a ummi hna nih thil hlun an ngei ti lo tinak si hnga maw? Thil hlun vialte an lo dih cang ti tikah hin ruahnak ṭhalo hlan lio kan rak ngeih tawnmi vialte le zong vialte kha a tlau in a tlau dih cang tinak ma si? Si ai daw taktak i mi hi hi zeidah si tiah cun kan Bible ca hi God's point of view le man's point of view in ṭial a si tiah voi tampi kan chim i Pathian hmuh ning in le minung hmuh ning in ṭial a si, kap hnih in ṭial a si tiah kan ti kha lengmang in i hihi ahohmanh Khrih chungah ummi paohpaoh cu thil hlun vialte kha a lo cang a timi hi Pathian nih a kan hmuh ning hrimhrim ahcun a lo taktak cang khi si khi a lo taktak cang khi si. Asinain reality a taktak vawlei kan nunnak chung tu ahcun a lo lo nain Pathian nih zumtu a kan hmuh ahhin hi a ṭial zong khin a kan hmu hrimhrim lo. A ṭial in a kan hmu lo. Mithiang bak khan a kan hmuh. Mithiang bak i kan hmuhnak a ruang cu kanmah kha dawkaw kan lang ti lo cu kan lang ti lonak a ruang cu Jesuh chungah khan dawkaw kan i nawh cang fom cu Jesuh chungah kan um cang caah khan thil hlun a timi cu a hlan i kan rak i chuahkehpimi sual duhnak minung hlun sinak vialte kha Pathian nih lung ah a hmu ti lo tinak ka si. A hmuh ti lo bantuk khan ho lawng khan a hmuh cang cun mithar a ti i mithar i hruk u tiah Paul nih Efesa vun ṭialmi a chim duhmi cu Jesuh sinak new nature Jesuh thianhlimnak he khan kal u a timi ah khan ai vun i pehtlai ṭhan i Jesuh chungah ka vung um tikah khan khi ka rak mitling lo ka sinak vialte kha Jesuh chungah ai thup dih, ai nawk dih, vui chih dih a si i leng in Pathian nih vun ka zoh tikah Jesuh hmun ah ka hmuh caah mithar ka si. Mah cu mithar ka si tinak cu si. Asinain cucu ho mithmuh ah dah si tiah cun Pa Pathian nih kan cohlan ning le Jesuh chung i kan va dirnak kha si. Sinain kanmah cu vawlei ah kan tlon rih caah cu vawlei a tlongleng rihmi cu Pa Pathian ah hin 100% perfect si hmanh selaw vawlei ah hin thianhlimnak lei ah a ṭhang cuahmahmi kan simi tu kha khattelei khel a si ṭhan ti kha chim ka duhmi si. Hihi God's point of view in Pathian nih kan pianthar bak i a kan hmuh ning bak kha fiang tein a chimnak cacang a si ti kha chim ka duhmi si. Cun dang pakhat Rom dal riatnak kha Rom dal riatnak kha kan version ai dang deuh hna i ai dang deuh te khan phun hnih in um i King James ning ah cun cucaah atu cu taksa duh ning in a nung lo i thlarau duh ning in a nung i Khrih Jesuh chungah atu i chungah Khrih chungah kha ka vun lak duhmi si a ummi hna caah cun sual phawtnak zeihmanh um ti lo a ti i a dang version ah khan cun taksa duh ning in a nung lo i thlarau duh ning in a nungmi ti kha a dang version ah um ti lo i King James ah kha a vun tel chih i i Khrih Jesuh chungah a ummi hna caah cun sual phawtnak um ti lo ti tiang lawng kha a dang version nih a ngeihmi si. Taksa duh ning a nung lo, thlarau duh ning a nungmi ti kha um lo. I King James ning in kan vun zoh tikah taksa duh ning in nun lo le thlarau duh ning in nun hi sual phawt lonak ding caah a herhmi a lo i cucu King James hi a dang he a zumhnak hi doctrine dang he ai kalh sual maw? Hihi version dang nih an ngeihmi an ngeih lomi zong si fawn tikah mah sullam hi ai khat ko dah. Keimah ka hmuh ning ahcun mah hihi Bible caang hi hi taksa duh ning in a nung ti lo thlarau duh ning in a nung cang timi hi a hrilhfiah a hrilhfiah a von pek i an fiantermi si ti phun khin ka hei ruah ko. I a sullam cu atu i a chim cang bantuk khan kannih cu Jesuh Khrih ah kan chiah i Pathian nih a kan hmuh tikah khin kanmah kha a kan hmu ti lo Jesuh Khrih kha a hmuh cang i tahchunhnak ah chim dawh lo pi a lo ko nain tu hi saṭal ngai in kan ṭhu ko nain kan chu kan saṭal pah ko nain hi ṭhumi vialte hi asinain kan chunglei ummi te cu saṭal lo ngaimi pakhat te cu um ve ko i me hi me hi saṭal lo ngaimi thil te hi kan chungah um caah hin hohmanh nih kan hmuh lo pawng te naih tein kan um ko i sinain makhat te kha ramri te a van lonh ahcun hohmanh nih kan hnabei sei hrim lo i kha a pawng a um kan huam ti lo ma cu ve bantuk cun minung hi Jesuh lo in kan um a si ahcun kan ṭhatnak bik kha fih a nung bik zong kha a si. Kan ṭhatnak bik hmanh kha fihnung bik ah ai cang i Jesuh lo ahcun. Sinain ma cucu Jesuh chung kan um tikah kan ṭha hlei maw ti tikah khan kan ṭhat ruangah Jesuh sungah kan um kha si loin kan sining bak tu khan kan ṭhat lonak khan kan sining pi khan Jesuh chungah khan kan um i Jesuh chungah kan um ti tikah kan um tikah khan Pathian mithmuh ah a fapa kha a langh tikah khan sualphawtnak kha a um ti lo. Cunih cun taksa kan sinak zong kha khattelei kap ah Khrih ah kei cu ka thi cang te Paul nih ti bantukin taksa sinak cu a thi cang fom i Khrih duhnak in a nung kan si caah khan cucu sualphawtnak um ti lonak kha si. A ruang cu ai khat, ai khat, ai khatmi cu si tiah cun Jesuh chungah kan um cang i kan minung sinak le kan sining vialte he a chungah kan um cang i sual phawtu Pathian nih a fapa cu sual a phawt ti lo i sunparnak a pek cangmi si caah fapa chungah kan um caah khan kanmah zong sunparnak kha pek kan si. Cucaah cun cu ve bantuk cun nihin kan nun zong ah hin kan chungah thlarau cu a nun cang tikah cun cu thlarau nih cun sual sal le sual duhnak lungthin he va um ding kha a kan senh ti lo thlarau nih khan. Cu tikah cun cu kan nun cu pahnih in lenglang le a chunglei le lenglei zong in a pahnih tein a sining kha Pathian mithmuh ah sual phawt khawh kan si ti lonak kha fapa ah kan um caah si ti kha a van hrilhfiah pah i a si ko ti khan kei cin ka ruah i van chim bet lo. Se a vun tlam tling ngai ko in Rome dal riat cang khatnak King James i a vun halmi cu King James nih hin biafang zeimawzat te kha biafang pakua pahra te kha a pu na ngeih Bible cacang dang he khan maka pu na ngeihmi a betmi cu Jesuh Khrih a ummi paoh cu thiamcoter an si ti hei donghter ko lo khin maka kha Jesuh Khrih i a ummi hna kha thlarau duh ning tein an um ahcun timi ai betmi te kha maka kha a suainuai duh cemmi si i hi kei ka ca hi ka hmanmi Bible ca zong ah hin makha a tanglei i caang biafang pahra hlei khat te kha star mark te a tuah i a timi cu mah hihi a tanglei hi ummi biafang pakua pahra a pu i King James i a ummi hi Bible cadang text tampi ah um lo tiah ti i text tampi ahcun um taktak lo. Asinain mai ummi zong hi khoika dah atu i caang khatnak a tanglei te ummi biafang pakua hra a hleimi zong kha khoi ah khan dai vun i nolh ṭhan cun atu dal riat caang thum caang li ah khan ai vun i nolh ṭhan ṭhiamṭhiam. Atu utawng chim bantuk khan Jesuh Khrih ah thiamcoter a simi paohpaoh cu a chungah thlarau a um cang caah loh theih loin thlarau nih khan thianhlimnak lei ah kar hlanpi hrimhrim ti kha khi Jesuh Khrih ummi thiamconak a co cangmi sualphawt ti lomi cu khi thlarau duhning in a nun caah sualphawt ti lo a si khi si loin sualphawt ti lo a simi paohpaoh nih cun thlarau a ngeih caah cu thlarau a ngeihmi nih cun a nun ah lam a hruai hrimhrim a duhnak tuahnak ah lam a hruai hrimhrim ko ti khi a vun hrilhfiahnak tu si ti kha vun chim ka duhmi si. A reason pahnih combination ka si loin khi a result tu kha Jesuh Khrih chungah um i thiam coter cangmi sual phawt ti lomi cu thlarau a ngeih caah cu thlarau nih cun lam a hruai peng ko ti tu khi a vun chim duhmi si. Cucaah cun caang linak zongah ai vun i nolh ṭhan i he khan ai pehtlaimi si ti kha vun chim ka duhmi si. Asiahcun zumtu cu Khrih chung i um bak ah khan a vun um bak ah khan sual phut ti lo dingmi a si i nan zumtu kan si hnu zongah cun thlarau nih duh ko hmanh silo taksa nih duh lo i thlarau duh lo ning in nun khawh si ṭhiamṭhiam rih tiang kan nung cio rih ko hna. Khi tikah thlarau taksa duhnak kan zulh cu si i thlarau duh lo ning in kan nunmi cu taksa duhnak in kan nun ko zong le thlarau duh ning kan nun lo zongah Khrih chungin kan um photphot ahcun sual phawtnak zeihmanh um ti lo. Si sual phawtnak um ti lo a ti duhmi cu na tuah manmi kha na tuahmi sualnak man kha na zun ti lai lo ti khi si loin pa nih a fanu le a fapa i a kan cohlannak dirhmun level position a tlau ti lo tinak khi si. Fawinak in keimah he ka pa fa ka si silo sila keimah nih fanu fapa ka ngeih hna i cu ka fanu le ka fapa cu zeitluk in ma sual zongah khan fanu le ka fapa an si ko. Amah belte an sual ve ca ka lung an ka ton lo a si siah cun ka sinin hmuh hnga dingmi right tete le a khun yi kha a hmuh zong a pek zong ka va pe lo men ko hna hnga vawlei an um chung caah. Asinain hofa dan si ti cun keimah fa peng an si ko ti tu khi chim duhmi si. Cucaah kan pianthar hnu Jesuh Khrih chungah kan um cang hnu ahcun fa sinak rawk in na tuah lomi na tuahmi sualnak ruangah sualphawt kan si ṭhan ti lonak kha a chim duhnak a si. I thlarau nih lam a kan hruai ning hi a degree hi rili tilet bantuk si. Zing ah thlarau kan khat em em kan vun ti ah chun ah khan vawlei ri ah kan vak ṭhan. Oh Bawipa kan ti zan lei ah thlarau nih vun kan hruai thlarau kan khat kan ti ah a tlawmpal ah cun vawlei ri ah kan vak ṭhan. Khati lengmang khan kan nun hi tin a ummi kan si caah a caan hoi na cun spiritual man ti hi a um hnga maw ti hi mekhun ka halmi si. Thlarau minung timi hi hi Bible nih cun thlarau minung a ti ko nain mipa pakhat hi caan zeizat chung khi dah thlarau minung a si khawh hnga? Minung mithmuh a si loin Pathian mithmuh bak ah hin thlarau minung an si caan hi zeicen cio khi dah a si hnga ti khi mekhun ka ngeih tawnmi a si. E cucaah cun thlarau minung kan si caan hi caan tawite thlarau minung kan si tiah Pathian nih a kan cohlan caan cu um ve ko lai nain minung mithmuh hoi na cun thlarau minung a sin ti kan i ruahmi hna zong kha chunglei cun a rak dorok ziarmi tampi kan rak um khomi khi si ti kha thlarau hruaining le piangthar dirhmun ah fian a har ngaimi piangthar lo nih hei ngeih ahcun oh cu si thamtham ahcun ti khi si hnga. Asinain rak pianthar lo ahcun thlarau kong zong hi i ceih awk khi a rak si hnga lo. Cucaah cun atu i kan i suai neimi zong hi a piangthar lomi nan ngeih si ahcun hi capo zong khi a lo ko lai, fian zong kan fiang kho lo. Asinain thlarau rak ngei bak vemi Pathian dawtnak a thei hrin ṭhanmi caah cun Pathian biatak lawng te si. Asinain thlarau a ngei lomi caah cun ah mah cu si tham ahcun kan i khah dih ko cu ti ah khin a chuak lai i zeihmanh lo ah khin a cang men ko hnga. Pathian nih hin hmailei ah hin ta a fale amah zumtu pawl hi biaceih dingah program dang hna ngei ti hnga maw? Pathian biaceihnak hi a dotdot in Bible nih a kan chimh i cu biaceihnak lakah cun zum lotu biaceihnak cu ṭhutdan rang biaceihnak a si i hell kal ding biaceihnak cu si ti cu nan fian kan fian dih cio mi si. Zumtu hi tah biaceihnak kan ngei a kan ngei ti hnga maw ti kha biahalnak um lengmang mi si. Zumtu hi biaceih peng kan si. Nihin kan nun zong ah hin biaceih peng, thaizing zong ceih peng, ceih peng i kan thih tik zongah ceih ding. Sinain a ceih dingmi belte cu hell na tlak, tlak ding le tlak lo ding si ti loin thluachuah le vanni kong in siseh, cun laksawng kong a si vawlei cung i a min ruang le a thawngṭha bia ruang i nganfahnak le temhtuarnak, retheihnak le thabatnak kan inmi tete vialte hi Pathian nih a cinken peng i ni donghnak ah kan hmuh te dingmi laksawng kong ah biaceihnak a um hrimhrim. Cu biaceihnak lawng cu si loin ni fatin te kan nun hi zumtu cu biaceih peng biaceih peng kan si kha kan biaceihnak kha hell va thlak ding le rawhralnak ding ca si loin Pathian nih thluachuah le vanni ca laksawng ca biaceihnak hi a kan ngeih zungzal ko. Zumtu cu Pathian mithmuh ah nifatin te hi thiam coter thiam lo coter hi kan um zungzal ko i thlarau a ngaihchiat chiah cun a ngaihchiatnak man kha na nun ah a um peng ko lai. Thlarau na lawmhter a si ahcun na lawmhternak thluachuah le vanni kha na cungah khan a um ve lengmang ko lai. Mah kha Pathian nih a kan thlahthlam lonak a si, a kan dawtnak zong a si, a kan kilvennak zong a si ti kha kei Bible cathiang ka hmuh ning le Bible ca ka rel ning in a si. Cun ni donghnak ti bantuk ah bia ceih ṭhan i nang cu na tlak te lo tiah he va thlak ṭhan ti bantuk cu um dawh si ti lo. A um hrimhrim ti lai lo. Biaceihnak hell tlak le tlak lo ding i biaceihnak hi khoi ka dah a donghnak a si tiah cun cross ah a si. Vailamtahnak ah. Vailamtahnak ah hell tla ding, tla lo ding kan i fiang dih. Cucun nihin hi nihin hi hell na tlak ding na tlak lo ding cu thawngṭha bia na zum ma zum lo timi te ah khan thiang thlarau na ngei ma ngei lo timi te kha maka khan na biaceihnak cu si. Na ngeih lo si ahcun atu bak ah sual phawt na si cang kha, hell na tla cang hi tiah ti na si. Sinain na vai let na vai te na thih hlan deuh te na vai let bak si le cu aw te ngaihthiamnak vel ngeihnak kha na thi ri lo ca kha na va um hnga. Cun sual phawtnak cu Jesuh Khrih ah a um i Jesuh Khrih na zumh le zumh lo ah khan ai hngatmi si ti kha Bible cathiang ning si. Ka chim lai lo ka ti nain a vun chimmi nih khan khi kan pa le lio i kan rak ruahmi cun kan pa le nan ruahmi kha ka thinlung ah vung chuak tuk i ma cu te cu vun ṭawh ta lawk ka ṭha lo i kan pa le hi Bible an rak ngeih ve tikah hi nan hmuh hi nan hmuh hi nan hmuh i a pehton zia khan rak thiam hna lo i pa le khi aa chiat vun char zong khi a lo hnga i kanmah zong cu kan fale nih kan pa le an vun ti nak caan zong um zong um ve te ko lai, an vun ti ve te sile an vun ti ve te ko lai. Kan pa le nih caan rak rel tikah an hmuhmi cu ni donghnak ah biaceihnak um lai ti kha Bible cam caan rel a kha kha an i fiang bak. Ni hmanung bik ah biaceihnak um lai i cungah cun sual phawtmi cu mitlo mei ah paih a si lai timi kha an tlaih i a hmaanmi si fawn. Cun an ti rihmi cu an lak rihmi cu kan min kha ṭial a si ti kha min cauk kha an hmuh, min ṭial a si. Cun minung nih kan tuahmi vialte khuamui lakah siseh khuaceu lak kan tuahmi vialte kha biaceih si lai timi kha an vun fonh tikah cun nunnak cauk an kau lai timi kha an vun fonh tik hna an ruahmi cu van ah khin kan zat tein zumtu he zum lotu he rawn kaupi ah khin kan i dil dut lai, min an au lai ti an ruah ko cu. Min an au lai man cun cauk khan vun kau lai, nang na nun chungah thil ṭha pei zat na tuah, thil chia ti kha cuen thlai lai, thil ṭhalo tuahmi a tam deuh paoh ah ziah nang fel ngai pei kan rak kan ruah hi na thil ṭha tuahmi 50 si, na thil ṭhalo tuahmi hi 60 si kha, nang hell ah va kal ko ne ti khin a si rua lai ti an rak ruah cu. Kan pa le vialte nih ma ti khan an rak ruah dih i an rak ruahmi hi an rak ngol lo. Bible ah i ṭialmi tete kha an rak lak, an rak lak i mah cucu an rak tonhmi khi a si. A poi ngaingai e. Cucaah cun keimah zong ka ngakchiat lio ka rak ruahmi cu khi vawlei cung kan nunmi sayin vialte an khomh, an khomh, an khomh lai. Ṭhatnak kan tuahmi le chiatnak kan tuahmi kha cuai thlai si lai. Ka thil ṭha tuahmi nih a lerh deuh a si siah cun van, ka thil ṭha tuahmi kha thil chia tuahmi nih a lerh deuh cun hell ti bak khan kan ngakchiat lio kan rak ruah. Mah kha Laimi tampi nih nihin ni tiang zongah khamhnak van hell kan ot ning le kan hrial timh ning hi makha lam bak i a dirmi do thawng tu hin tam tuk ah an um rih cu. Pakhat ka sia taktak u thawng chim bantukin van kan kai le kai lonak cu Jesuh he zeitin nan i pehtlai ti bak lawnglawng ka si. Jesuh lawnglawng hi kan van kainak le kan hell tlaknak a si. Jesuh na co bak a si siah cun van kai ding ah a za bak tein a si. Jesuh na hlawt a si siah cun zeitluk i na ṭhat zongah hell tla ding ah a za bak tein a si. Kan khua ina ah ka nute bia ka rak hal i ka nute thi lo van na kai hnga maw ka ti. Aya ka fa aw kei cu ti maw van ka kai khawh hnga te ti ziah ka ti ka aw hrang tuk ka aw hrang tuk ka aw hran hi ka chinh lo ahcun van ka kai kho lo ti a rak ti cu. Cun ka pu ka hal ṭhan i Laiphung bakin ai rak let mi si. Ka pu Laiphung bakin nai let i zu zong na ding ti lo i van na kai hnga maw ka ti. Ayo ka fa aw ka ni te hna van kai cu na vun ceih e biakinn zong i zeitik zong i thlacam thiam lo Bible zong a luat i Bible zong rel bal lo ma cu te hna nih cun zei van cu maw kan vat tum ngam hnga ti a rak ti ka ruah tikah lung hi a fak ko taktak si. Mah cun pei kei ka bia a luan ṭheo cu kan pa le pawl nih hin mi thinlung vialte he dak dihlak in nan lamh. Mah cun thawngṭha thlaici tu awk ṭha lo te pei ka hei ti tawn cu ka va luan sele khi ka siaherhnak in ka chim ka si. A poi ngai ngai cu cun kan pa le hi biatak kha an rak thei lo. Bible le lawng an rak kheu thiam lo, an rak tonh thiam lo, an rak cheu thiam lo. Paul nih khan rightly the word of God, rightly dividing the truth of God's word, Pathian bia kha ṭha tein cheu hmal u timi Bible cheu hmal kha an rak tlolh caah nihin ni tiang Khrihfabu hi biakinn kan ngei, thawhlawm kan thla peng, a bupin thla kan sa nain hell lam lei lawng i hla sami kan si tuknak he Bible ca hi ningcang tein kan rak cheu hmal piak thiam hna lo caah pulpit cung bak hin biatak a rak tla lo hrimhrim si ko. Chim thiam zong khi si lo, nihin ah nihin i thawngṭha chimtu hi phungchim thiam an si hlei lo. Cun phungchim thiam hmanh kan si hlei in ka ruat lo. Hlan lio kan pale kha biachim thiam ah kan tluk hlei naisai hna lai tiah ka ruat lo. Fim zong ah kan rak tluk hlei naisai hna lai lo. Sinain kan khi an rak chimmi biatak tu kha a rak hmaan lo caah hmaan lonak cu biatak kha an rak kheu hmal thiam lo caah a si ti kha ya sau deuh in ka vun chim cu. Sau ko hmanh silo tampi kan i lawm i tampi fiannak a si ko i pakhat ka vun peh ṭhan rih lai i cu he zong a vun naih ngaimi si ko si ko caah khan i voi tampi cu Pathian ka zumh Pathian ka zumh Pathian nih bia ka ceih ti lai lo tiah kan ti. Pathian ka zumh Pathian ka zumh tiah kan ti lengmang mi hi zumh ti hi cheukhat nih cun phun dangdang pi zong sullam kan ruat sual. Aw na chimmi hi a dik tiah ṭhauhkhannak phun zong kan rel i hihi a si maw? Bible ca nih a chimmi paoh kha a hmaan ko tiah tinak kha maw a si a dangdang sullam hna zumh nih hin a ngei maw? Biahar ngai si nih biahar ngai si nain a herh tukmi kha si hoi i Laimi hi atu a chim bantuk khan Pathian a zummi cu kan lo taktak nain kan zumhmi hi kan fiang bak lo i mah caah cun zumhnak cu a ti Bible nih theihnak in a ra ti theihnak cu Jesuh Khrih kong chimnak in a ra tiah a ti. Mah caah cun zumhnak kan timi hi zei si tiah cun khi kan hna i kan kan theih i kan fian cikcek mi kha zumh ding khi si. Cucu Hebrew a ngan 11 a hme pakhat pahnih zongah zumhnak ngeih kan ti cu kan hmuh rih lomi kan fian le kan hngalh lomi kan fian kha a si ee tiah a ti bantuk khan in a si. Zumhnak kan timi cu khi kan va phak rih lomi kha Cathiang nih a kan chimh i cu Bible Cathiang chung i kan hon i fian kha a si. Cucaah cun a fiang tein chim ko ahcun Laimi nih Pathian ka zumh timi hi a ngaingai cu Khrihfa phung i kan i ṭhial hi Pathian ka zumh tiah tangpi cun kan ti ko. Khuachia biaknak in Khrihfa biaknak ah an sam an i met, zu an ding ti lo, mah cun biakinn ah an i pum, zei ka zumh ti awk khan thei lo ma kha biakinn pumh khan kal lengmang i Bawipa zan riah hmang u an ti en hman tipil un ti an pil zei a si rua ti awk hngal lo khan caan saupi kan kal i kanmah te hna kan ngakchiat kan tanval hrulhhralh tiang hi mah cu lam cu rak kal kha si ko i ti kan pil kei ti ka rak pil hoi hna hin ti kei ka pian thar hnu ti ka pil tiah ka ruat i an rak ka capo mi cu Oh, na sualnak vialte nih hin cun a thiang cang ti an ka ti ko. Tipil ah khan sual a thiang tiah kan rak ruah ko. Bawipa zanriah hmannak nawl na ngei an kan ti kan hman bal lomi cu lo dup kan van hman i maka khan Bawipa zanriah na hman cang khah na sung i sualnak vialte na sual cia vialte kha maka misur hang na van dinmi nih khan a van fenh na zun ah chuak cang ti phun khan an rak kan chim i maka an rak kan ti i an rak kan cawnpiak maka vialte kha an rak kan chimh fawn lo i i kan rak thei fiang bak lo. Cuacun Rom ngan pakhat a hme hlei sari ah fiang tein ai ṭialmi cu miding cu zumhnak in a nung lai. Thawngṭha ah zumhnak in zumhnak ah kan Pathian cu ai phuang ee tiah a ti. A ngan pakhat a hme hlei ruk ahcun thawngṭha cu ka zahpi lo. Zeicahtiah a zummi vialte ca Pathian khamhnak hmual a si tiah a ti. Cucaah kan zumhmi taktak khi zeidah a si tiah cun atu chan ahcun Jesuh zong si ti lo. Jesuh ka zumh ti zong hi a hmaan ti lo. Zeidah kan zumh awk a si tiah cun thawngṭha bia kan zumh awk a si. Thawngṭha zumh kha atu hi a caan bak a si. Jesuh chan lio ah Jesuh zumh kha a caan a si. Mah cun amah le a chan le a caan ning tein Abraham caan lio ah cun vancungmi thlarau in bia in ai phuangmi kha an rak zumh. Sinain Jesuh caan a phak tikah khi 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 Jesuh zum u ti si. Jesuh a thi van ah kai cang um ti lo, kan hmu ti kan hmu ti lo. Ziah kan zumh. Cucaah Pathian zumh kan timi cu a bia zumh a si. A bia lakah a ṭha bik cemmi nihin biakam thar ca cun thawngṭha bia a si. Thawngṭha na fian ahcun zeidah thawngṭha a si ti cu thawngṭha cu tawite ka chim si ahcun thawngṭha cu zeidah a si? Thawngṭha bia kan timi cu Jesuh Khrih nih misual caah a nunnak a pek. Nangmah caah hin na thihnak ai ah Jesuh a thi cang i nang cu miluat na si, Pathian fa na si tiah Baibal nih thawng a kan thanh i cu thawng a kan thanhmi cu phungchimtu nih an kan chimh i aw miluat mak ka si, Pathian fa mak ka si timi thawngṭha bia kan theih sual ngaihthiam mak ka si cang timi Jesuh nih ka sual man a ka in piak dih cang mu ti kan i fian i Pathian fa ka si timi bia thawngṭha bia kan zumh bak hi zumtu cu kan si. Mah kha zumtu kha zumhnak in a nung lai a ti tikah zei zumhnak in a ti sin Thiang Thlarau nih cu zumhnak a ngeihtermi khan nifatin a nunnak hi Pathian bochannak in kar a hlang lai i a thih tiang Bawipa ai bochan lai i Bawipa kha aa hngetchan lai a zumh lai cu ti sin a nunnak a dongh tiang Bawipa sin a phak tiang a si lai ti kha zumhnak i ka tawite ka fian ning keimah nih Bible ka hmuh ning cucu tawite hon fianter ka duh ta mi si. Tlawmpal te thawng chimmi fian tuk ko bu ah pakhat te van bet chap ka duhmi cu a halmi cu nihin ah Pathian zumh hi zeidah si tiah ti. Nihin i thawng chimmi kha hlan lio pawl khan si. Hlan lio pawl in nihin ni tiang zongah nihin kanmah kan chan le kan caan zong a dong rih rua lo tiah ka ruahmi cu nihin Khrihfa a simi nih Pathian kan zumh ahhin amah Pathian i a nature a si lo sile Pathian nih a sinak hi kan zumhmi si rua tiah ka ruah. A si lo sile aw Pathian nih Pathian nih a ngeihmi a sinak aw Pathian cu sertu si ti bantuk, Pathian cu dawtnak Pathian a si ti bantuk, velngeihnak Bawipa si ti hi nihin ni zumtu ai timi tampi nih kan zumhmi hi amah a Pathian i a sinak kha a si rua tiah ka ruah. Cu a Pathian nih a sinak va zumh kha cu khuachia zong nih a zumh tuk i kannih Laimi lebang cu kuak zu bu in Pathian sinak kan zumh. Khi kan duhmi tuah paoh bu khan khi Pathian a zummi kan si. Khuachia hoi hna cu Pathian sinak a zumh tuknak ah a ther in a ther dih. Cu tluk cun Laimi Khrihfa ai timi tampi nakin khuachia nih Pathian hi tam tuk in a zumh. Sinain khuachia khamhnak co lai lo. Cucaah cun neinah zumtu ka si ai ti ṭung i hell ah tampi an kal lainak a ruang cu an zumhmi hi an hngalh lo caah a si. An zumhmi an i fian lo caah a si. Khi the object of their faith kha a hmaan lo. An zumhnak, an ṭhutternak kha hmaan lo. Cucaah nihin velngeihnak chan i kan zumh hnga dingmi cu thawng chim bantukin Jesuh Khrih kan ca a thi an vui, A thawhṭhannak thawngṭha Jesuh Khrih thawngṭha kan zumh awk si. Kan zumh tikah zeitindah kan um tiah cun Paul nih Galati 2 pakul ah chim bantukin kei cu Jesuh Khrih he khenhchih ka si ti bantukin nihin velngeihnak chan i thawngṭha zumh cu thih bak ka si. Thawngṭha na vun zumh bak ah cross ah khan a thi in nang le nangmah kha nai hmuh lai. Cucaah cu mi piangthar cu nitin kar a hlan ah khan zumhnak in kar hlang lai timi hi sullam tampi na lak khawh ko bu pakhat te lak ka duhmi cu ka thi ti kha nai zumh peng lai. Jesuh Khrih cross ah ka thi, kei cu mithi ka si, mithi ka si, mithi ka si tiah Jesuh Khrih cross i na thihnak kha na zumh peng lai. Nifate kha zumhnak in na nung lai ti cu mithi na si nak zumh bu khan ka na hlang peng lai ti hi zumhnak in a nung peng ti hi a chim duh bikmi a si ti kha nan sinah chim ka duhmi a si. Ah Laimi tampi nih kan lakmi cu thaizing kong ah Bawipa nih khua khan ko lai, ti le rawl a kan pek ko lai ti kan zumh ti deuh tu ah hin thluachuah a kan pek ko lai nak kong ah hin zumhnak in kar hlan kha voi tampi kan lak deuh. Sinain Bible nih muru taktak a timi cu piangthar cu zumhnak bak in a nung lai timi tampi lak a muru a chekhan basic cu zei si te cun Jesuh Khrih a thihnak hi zing a tho lai mithi, chun ah mithi, zanlei mithi, zan ah mithi, a nun chung a conscious a clear a khuaruahnak a fian chung paoh cu mithi mithi ti amah le mah hi ai hngal peng lai, mithi a si, ai philh lai lo ti hi zumhnak ka hlang lai ti khi a si ti ka chim ka duhmi si. I zeicahdah ma cun a si khawh tiah cun zum lotu vialte in a nungmi Pathian an zum lo nain vawlei na herhmi thluachuah vialte Pathian nih pek ṭhiamṭhiam ko hna. Pathian cu misual cungah le miding cungah thleidannak ngei loin ni a tla ni ruah a surtertu si. Cucaah cun thaizing na ei awk kong ah hin zumhnak kha Bawipa nih zumhnak ka na hlang lai a timi si lo. Zumhnak in ka kan hlang lai a timi cu ei cross ah na thi hi mithi na si hi i philh hlah, mithi na si hi mithi na si i hngal peng ti kha zumhnak in ka na hlang lai ti hi a chim duh bik i amaru cu a si ti kha chim ka duhmi si. Cun nai ka pa chimmi ah khan Jesuh kan zum lo, thawngṭha kan zum tuchan ahcun tiah timi ka lawhter i thawngṭha kan zumh tikah Jesuh zumh si chih lo maw, ṭhen awk ṭha maw? Oh, atu nai uthawng chimmi kha an an theih sual lo nak hnga ding caah khan uthawng nih chim duhmi cu nina Jesuh kan zum lo a ti duhmi cu Jesuh vawlei a rak ton len lio ah khan a Jesuh kha an rak hmuh ti kha chim duhmi kha si. Nihin ahcun Jesuh kha kan hmuh lo tikah Jesuh rak ton len lio zeidan rak zumh te cun Jesuh nih kei cu Khrih ka si a timi Khrih ka si a timi a promise mi bia rak kamhmi hna khan rak zumhmi kha si. Cu bantuk cun nihin ah Jesuh kan zumh kan ti tikah Jesuh a um ko, Jesuh cu Pathian a si ti khi si loin Jesuh nih kan caah a kan tuahpiakmi Khrih khamhnak thawngṭha kan zumh awk si ti kha a chim duhmi si kha kha an i theih sual lai ti zong kha ka van theih sual khawhmi a si lai ti kha ka van ruat atu zong khan ka van chim kha. A vang chau deuh in Jesuh hi a ngaingai te tiah cun Eden dum in Adam in an zumh cang. Jesuh hi Jesuh hi Jesuh zumh lo hin van kainak lam hi a um lo khoika hmanh ah Adam zong Jesuh zumh a van kai. Noah zong Jesuh zumh van kai. Abraham zong Jesuh, Moses zong nih Jesuh zumh. Cun lamkal zong nih an zumh, nihin zong Jesuh kan zumh. Bible ca vialte hi Jesuh zumhnak in van kainak lam cu keimah sin lawnglawng in van kainak lam a um. Keimah sin in dah ti lo, ahohmanh pa sin in phan lai lo a timi hi nihin kan ca lawng ah si lo, biakam hlun ca tiang khin a um dihmi kha si. Cucaah cun Jesuh zummi lawng te kan si ko eh. Sihmanhsehlaw Jesuh kan zumh ning kha ai lo lo. Kan duh Jesuh kan zumh Jesuh ai phuan ning kha ai lo lo. I Jesuh cu a ngai ti cun lamkaltu hmanh hi lamkaltu nih Jesuh zum u an timi hmanh hi a donghnak Jesuh kong an chim lei kap hmanh khi a si lam ka ruat i ngai cun kannih caan ah cun Jesuh cu Jesuh zum u tinak hmanh in thawngṭha zum u ti hi a vong hmaan deuh. Asinain Pathian caah cun thawngṭha kan zumh zong kha Jesuh zum. Cun Biakam Hlun i Adam nih Pathian bia a rak zumh zong kha Jesuh zumh khan Pathian a kan cohlan piak i Jesuh lengmang kha a si ko bu ah khan ai phuan ning kha ai lo deuh lonak kong kha a tawinak deuh in ka van chim bia kha si. Cacun thawngṭha kan zumh kan ti zong hi Jesuh zumh ṭhiamṭhiam. Jesuh zum u an rak ti i taksa in a rak um lio i an rak zumh zong kha rak zumh ṭhiamṭhiam. A min zumh zong kha Jesuh min rak zum u ti caan zong kha a rak um ṭhiamṭhiam i cu bantuk cun a caan te hin amah le Pathian ai phuan ning Jesuh Khrih kha minung sinah a phuanter ning a langhter ning te tu kha ka van chim bia tu khi si ne tawinak in. Tampi kan i lawm. Zungzal nunnak kan ngeih le ngeih lo hi zeitindah kan hngalh khawh lai? Silole midang kha tah anih hi cu mi piangthar si, mi hrinṭhan mi si, zungzal nunnak a ngei ti le ngei lo ti hi tah khi zakhat ah zakhat a hman lo hmanh ah zakhat ah 80 tal pakhat hman awk ṭha maw? Kanmah ta zeitindah kan i fian khawh lai kan ngeih le ngeih lo? Si, mah cucu khi very practical taktak si. Zungzal nunnak ka ngeih le ngeih lo hi zei in dah keimah le keimah zong kai hngalh tiah cun pahnih in ka chim le pakhatnak cu Bible nih hi a bia nih ṭha tein a ka chimh, a bia in ka hngalh awk si. A bia nih timi cu Jesuh Khrih a zum i khamhnak thawngṭha zummi paoh cu zungzal nunnak an ngei ti caah cu a bia thawngin zungzal nunnak ka ngei ti kha ka hngalh. A bia nih a ka hngalhter pakhat. A pahnihnak ah Paul nih Rom dal riat chungah tette khaan bantukin cu Jesuh Khrih ka vun cohlan ahcun Pathian Khrih thlarau le ka thlarau kha an i tong i tetten khang a ti. Tetten khang timi sullam cu khi hngalhnak an ngei tinak khi si. Khi khansa-chet ka ngeih bal lomi khansa-chet ka ngei tinak khi si. Mah cucu ka thlarau le Pathian thlarau an i ton i tette an khannak cu Paul nih chim duhmi si. Cucaah thlarau nih ka nun i tette khan ning le na nun i tette khan ning le tette khan ning kha ai lo lai lo nain voi dang i ka co tawn lomi hngalhnak chunglei i diriamhnak maw hngalhnak maw thlarau nih ka thinlung chung a langhtermi hngalhnak ka ngei. Cucu khamhnak ka co ti ka hngalh khawhnak lam pahnih a si ti kha chim ka duhmi si. Cun ka hawinu ka hawipa kha khamhnak a ngei a co lo a co ma co lo ti hi a tam deuh cu hngalh khawh si ko tiah ka ruah. Nain zakhat zakhat cu kan hngal kho lo nain a tam deuh cu hngalh si ko lai. Zeitin kan hngalh hna lai ti cun Pathian bia na ruah hna lai. Pathian bia na ruah hna lai. U thawng van na kai lai maw, na khamhnak na co maw nan ti lai i an lehmi le bia nan i ruahnak bak khan zakhat ah sawm le cun na theih ko lai. Na leh lai. Mah kai kai ve men ko lai eh an ti. Asiahcun sualnak na tuah lio hna khin tah thi la teh ti law sualnak ka tuah lio tu ahcun thi ahcun na chim kho hnga ti cun kha pa kha lung ah piang thar lo tinak si. Khamhnak kha lung ah fiang lo sinain a kei cu na piangthar maw na ti sun piangthar pa cai lawm tuk, hallelujah ka piangthar, na piangthar ve ma ti na kut an tlaih colh ko lai. Piangthar lo cun na piangthar ma ti la eh nai lek ngai nan mah mi zeidah nan si hlei tiah an ti colh ko lai. Ma kha piangthar lo ta zei cu ma kha bak ka si. Cun bia nan i ruah lai piangthar cu nan nun te kha ai bat lai seng lai. Doctrine dang tete ah khan kalhnak um hmanh ah thlarau lei kong ah khan khi i ruannak tete hi chunglei in khan sa chiat hi theih khawh si. Cun a pahnihnak cu ka piangthar a ti a si siah cun thlarau nih sikcak nun kha a khansami si hau. Thlarau i sik bal ve lomi si ah khan cun kha cu minung ka si ca ka cu piangthar lo cazin ah ka chiah ko hnga. I piangthar paohpaoh cu kannih cu Pathian kan si lo caah piangthar paohpaoh cu sualnak a tuah i thlarau nih a sik bal lomi a tuahmi sualnak ruang i a ngaih a chia bal lomi mi lung zong a fahter i a lungawi chin lengmang mi si ahcun ei ka upa ka naupa vei ka piangthar na timi hi tiah ka lung chung cun ka ti hnga. A kong ahcun min cu ka thu hlei hnga lo ee, min thut ding zong ka ṭuanvo si lo. Sinain thlarau sikcak nun a ngei lomi thaizing tal i ai ngaichih lomi khi a hnu thiam tal i e ani ma ti ka timi kha ka palh bak timi tal thlarau sikcaknak a ngei lomi a si siah cun minung ka si caah piangthar lo cazin ah ka chiah hnga. Cu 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 pahnih veve cu piangthar keimah piangthar ka si le si lonak le midang piangthar an si le si lonak kong i ka hei tahmi tahnak cu si hnga ti kha chim ka duhmi si. Thawng nih vun chim tuah ngat seh. Pedan phun le tamu mita phun cun um ve lo i. Vai Vai atu lio i COVID-19 tinak bantuk kan ti um ve seh la ṭha ngai hnga nain makha um ve lo i piangthar Pathian fa zungzal nunnak ka co lai ti a fiangmi hna kan i fian ning ahcun Pathian lei Khrih he ai pehtlaimi khamhnak le thangṭhatnak hla le ahhin le Pathian he aa pehtlaimi thil paohpaoh ahhin lawmhnak kan ngei. Chunglei ti ah hin lawmhnak a um. Cuacun piangthar kan si ko ti piangthar a si ko ti kan i fiannak bik a pakhatnak cu amah thangṭhatnak nun ah hin lawmhnak hi kan ngei. Cu lawmhnak cu kanmah ngeihmi ka si loin Thiang Thlarau nih khan a kan lawmhter i cucun zeizong kip harnak kan ton tikah hin lem lakin a harnak hi a lem khi a dih cang a um ti lo ti phun in zeitik hmanh ah beidong in kan um kho lo. Zeicahcun piangthar cu oh, mei Pathian nih kan cungah tuntermi hi a kan senh ca si ko i tinhmi a ngei ko lai ti kha ruah a si. Cuticun fak tuk khin zei harnak a tlun zongah lem cikcek in dih cikcek khin in ngaihchiat lungfah zong hi kan ing theng lo, a sit theng lo. Ta a biapi bik ka hi tah tawnmi cu pum an huam peng ti hi ti hi vei a tahnak ah a si lem lo. Zeicahtiah cun thil ṭha ngei paoh hi pum an huam ngai cu. Cun pum huam hin tah awk a rak ṭha lo. Ma cun mi hmuh duh zong i chuak lengmang mi zong hi an um ve. Misa cun a ngai cu kan van i pumh cio cio tik zong ah hin piangthar cu hla le bia te nih khan thawhtertu lawmhtertu te kan nei. Piangthar lo cu zei hla a rat zongah zei bia a rat zongah amah ning zungzal kha si. Zeihmanh khi thialhnihnak a nei lo. Piangthar cu mi ṭha deuh kan theih tikah mitthli zong a luang kho, lawmhnak a ra kho. Mah cun hla ṭha deuh kan theih tikah hin lung hna hi phundang pikin a rak um kho. Cuacun makhat hla le bia nih khan kan nun kha a cawm, rian a ṭuan ti khi kei ka hei tah ning kha a si ve. Ma ca cun chim duhmi cu Bible i a ummi te khi Bible kan rel tik zong ah hin piangthar cu kan von rel tikah khin khi kan hmuhmi bia Bible nih khin nun khi fakpi khin a von cawm. Sinain piangthar lo ahcun rel len zong zei ti rel zong vuthu rel khan ai rel ko i zei sullam hmanh khi an ra lo. Cucaah cun piangthar nih Bible ca kan rel tik le piangthar lo rel tik zong ah hin a bia kan theih ning zong hi ai lo lo in ka thei. Cucu Pakhat kan van hal ve tuah lai vai ah kan ngakchiat lio i phung an vun kan chim i nuhmei nu le a fapa te hna kong an vun kan chim i Carson tem innak kong hna vun kan chim kan mitthli rak tlak thluahmah kha le kan tha rak nuam tawn an duan kan nihter an duan kan ṭahter khawhmi kha ta zeitin na ruah ve? Makha phun kha keimah zong ka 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 huam ngai ve tawn i vei ah a ṭahnak caan a si ko ti caan i ṭahnak chim le nihnak caan si ko ti capo chim kha a um ve. Sinain mah kha thil le atu thlarau lei thil kha aa lo lo. Aw tahchunhnak ah kan hla te na pakhat te ka van lak tak se vancung khua ummi kan Pathian nih Bible nih kan dawtnak kha chim. Cu cauk ka bia ṭha tampi ka hmuh a sung bik cu Jesuh dawtnak a si. Keimah hmanh kha a ka dawt caah tampi kaa lawm ti hna khi biatak te ka sak i ka mitthli tla kho cu. Cucaah cun hla kan theihmi bia kan theihmi khi vei ah a bia chung taktak in a rami bia nih khin a kan cawm i sinain atu na chim bantukin khi ngaihchiatnak bia siseh le lunglennak bia siseh le harnak siseh va chim i ṭah zong cu a um ve ko ve. Kha ṭahnak nih khan cun nun kha zeihmanh kha sullam a neiter lo i an va ṭap i an va chuak a va dih ko ma thiam ngai ve ko i ti hrawng khan a dih ko i khakha cu sullam a ngeimi khi a si lo, thlarau lei a cawm taktakmi khi a rak si lo i cucu a phun dang ngai tiah ka ruah. Cun voi ah pianthar biatak a ṭanhmi hna nih cun ka hmuh tawnmi cu Khrihfabu hi kan dawt deuh ko. Zeicahtiah kan Khrihfabu dawt Khrihfabu dawtnak lungthin kha a ra. Khrihfabu harnak an ton tikah hin kanmah harnak ah kan ruah chin lengmang. Mah kha oh piangthar kan hoi hi an si cio ko lai ti kha ka thinlung ah hin um tawn. Macun a van ti cu pakhat mekhun a van kanmah bu chung si a ding taktak kan bu cu ṭan taktak. Ka kan in hmaikal ah hin a vun ka hauh tawn i kunya hi sen pi khan a ei sei cu ei bei kha bu cu ṭhan taktak e butan na vun ti khan makhaina kha ai lung hmuih ziar tuk sual ngam ti na kha van Oh kha bantuk tu kha cu a si din pa le ei pa rumro cia din pa le ei pa kan ti zong ah hin thisa he mu rak pian thar ko hnu zong ah hin minung he rak tluk rilh khawh rak si ve cu makha cucaah cun maka ti a si ai pat ti khan in a piang thar lo ti kan hei ti kho theng hnga lo sinain Khrihfabu a ṭanh ruang lawng ah khan cun piangthar si ti zong cu kan tah hlei kho ve hlei lo nain asinain piangthar i kha bantuk piangthar nun taktak a ngeimi hna nih hin cun an phi te ah hin Khrihfabu ṭanhnak an nei nun thianhlim zong cu an ṭanh hrimhrim he thianhlimnak he dawtnak he Khrihfabu an ṭanh i ti kha ka hei chim duh bia si. Kuatkhatnak Johan dal hnih caang thum caang li ah khan kuatkhat Johan dal hnih caang thum caang li ah a nawlbia kha kan zulh ahcun amah kan hngalh kha kan i hngal. Amah cu ka hngalh a ti nain a nawlbia a zul a zul lomi cu milihchim a si i biatak kha a chungah a um lo a ti. Pathian ka hngalh ti i hngalhnak tehte cu nawlbia zulh hi si dawh a si ko bang. Pathian nawlbia hi Pathian nih cu a nawlbia zul ding ahcun minung hi a rak kan timh ko. I biakam hlun thawk in nihin minung vialte hi amah belte a nawlbia zulh hi tisa zulh le thlarau in zulh kha a rak um i biakam hlun ahcun tisa in an rak zul i an rak zul kho lo. Asinain biakam thar ahcun nawlbia a ngeitu thlarau kha kan chungah um i kanmah nih nawlbia kha kan zul lo i thlarau tu nih khan a kan a zulh i cu thlarau nih a kan hruainak thawngin a nawlbia cu a hme bik in a ngan bik tiang zulh kho dih in kan zulh khawh lo hmanh ah zulh kho lo a fah ning hmanh kha kan thei i zulh duhnak lungthin kan ngeihmi zong hi Thiang Thlarau rianṭuannak a si. Cuahcun Pathian cu biakam hlun in biakam thar tiang nawlbia cu minung caah a chiah ko i ai tluk tein a chiah ko sihmanhsehlaw a zulh khawhnak dingah an zul kho lo ti a theih i zulh khawhnak dingah hlan lio i biakam hlun bantuk si lo nihin ahcun thlarau in kan chung i nawlbia zultu thlarau tu kha a kan pek cang kha a si. Cuahcun a nawlbia hi zulh hrimhrim hi a kan fial i a nawl ngaih hrimhrim le a nawlbia zulh hrimhrim hi ka kan tinhmi kha si ko. Cun a nawlbia nih a ngeihmi chiatserhnak le tahchunhnak ah mi nupi cung na sual ahcun matisin matisin um lai tiah biakam hlun ah ummi kha nihin zong ah na tuah lai maka kha a um ko lai. Oh, maka kha um ko lai. Tahchunhnak ah biakam hlun ah mati mati na ti si ahcun cu sual nan cu bantuk a si lai timi biahren chihmi a ngeihmi kha nihin zong ah ti lo maka biahren chihnak a phoih hlei lo. Sihmanhsehlaw a zulh ning tu kha zultu kha kanmah kan si ti lo nihin ahcun thlarau thawngin kha nawlbia kha kan zulh a si ti kha ka van chim khawhmi si. Veita chiatserhnak a hri kan chah cang awk si timi pawl khi zeitindah na thei bal maw? Kan pupa hna nih hlan lio ah sualnak an rak tuah i chiatserhnak an rak lakmi vialte hi minung nih Pathian sin ngaihthiam kan hal lai i cu chiatserhnak cu kan thenh lai tiah tiin sual thianhnak hna hi tuah a si tawn ṭheo i piangthar lo caah cun hei tuah zong ah khan ṭhat zong a ṭha ve ko men ko lai lungthiannak zong si lai mu khan ṭhat zong ṭha kho men ko asinain a ngaingai ti ahcun kha sualnak vialte kha kan pupa sualnak ṭhatlonak ruangah nganfahnak kan in ti hi biakam hlun ah a um bakmi si chiatserhnak a um bakmi si sinain biakam thar ahcun piangthar kan caah cun Jesuh Khrih thisen ah kha thil vialte kha a thiang dih cang i piangthar lo ca tu ahcun um zong um kho sehlaw theih lo si sihmanhsehlaw Jesuh thisen ah kannih zumtu hna caah cun chiatserhnak hi a um ti lo Jesuh ah a in dih cang Jesuh a tling dih cang i ti kha van chim ka duh i tlangpi in nangmah nih van fianter deuh lo. E kha Ne kan i lawm si ahcun ka van peh ta ṭhan rih lai i zungzal nunnak ka ngeih hnu mi piangthar ka si hnu hin sualnak ah tlu ṭhan ning law zungzal nunnak ka ngei ko tiah ka ti kho peng rih lai ma? Sualnak ti tikah khan ngan deuh hei hmuhmi. Si, minung i sualnak ngan i kan hmuh cemmi cu zeidah si tiah cun lainawn le nupa sualnak hi Baibal zong nih sualnak a tlar paoh ah hin hmasa bik i a cawi cemmi cun mah Israel lio caan zongah khi sualnak lak i a fak i an rak chiahmi cu nupa sualnak tuah le lainawn hi a si. I nihin ni tiang a si peng ko, nihin ni tiang. I asinain Jesuh nih a timi cu Matthai panga na zoh a si siah cun biakam hlun le biakam thar sualnak kong kha cu e thla i lainawn le lungchung nu duh le sorry nu nupa sualnak tuah le minu mipa lungchung in va duh le cun lainawn le unau na hrut tuk va ti le sual va phawt a thinhun kha ai tluk in a vun tah dih hoi tikah ma cu ning cun hote he lainawng lo le nupa sualnak tuah lo mi um dawh ai si lo tikah khi atu na vun chimmi he kha biakam hlun hei zoh ahcun khi phundang a si nain biakam thar ahcun Jesuh nih sual bia thinlung chung i sual cuai a thlai ning kong cuai vun thlai tikah cu kannih le bang cu Laimi nu le pa le bang cu midang cu vun chim loin kan thawh le cangka tein fale kha upa bik in ngakchia bik tiang na hrut tuk ti na hrut tuk hei ti pa calking phun a cum phun lawng te kan si na hrut tuk ti cu a hrut bik Laimi ka hin tam cem a chuak i Mirang hi na hrut tuk ti hi an hmang lai te ka ruat lo. Kan i Laimi cu kan hrut tuk nain kan hruh tuk caah na hrut tuk timi biafang hi kan hman ngaingai. I Jesuh bia ning cun lainawng lawng te kan si tinak ka si. I cucaah cun tahchunhnak ah keimah mithmuh ahcun hi nan tlu lo, kan tlu hna lo. Sinain Pathian mithmuh ahcun voi tampi rak tlu lengmang cang usulaw khi hngalh lo a si. I amah balte ai danmi cu lungchung tluk le lenglang tluk tu kha cu Pathian mithmuh ai khat ko nain vawlei ah cun ai khat lo ee. I lungchung i kan tlukmi kha cu Bawipa ka ngaithiam kan ti khan a thiang bak nain a tak i kan tluk a si siah cun Bawipa ka ngaithiam kan ti khan a thiang ko nain vawlei a si bantuk vawlei i kan tuhmi kha cu a vung kheu lai a kheumi te kha cu zun cu a hau makha te kha ai dang. Cu ti lo ahcun sualnak hi Pathian mithmuh ai khah caah zungzal nunnak he hin cun kan sualnak hi pehtlaihnak a ngei ti lo. Voikhat ah zalak in thiamcoter cangmi kan si i kan tuah ciami lio le lai vialte i a hei chuahpimi cu sualnak man thihnak timi kha Jesuh nih voikhat ah zalak in a lim cang caah khan sual leiba ngei ti lomi sual leiba champiakmi kan si caah khan kan khamhnak cu a tlau kho hrimhrim lo. Amah belte kan khamhnak tlau lo tiah nihin piangthar nihin duh paoh um tuah u selaw tlawmpal ah maw chan tawi pa ti kan si ko lai. I piangthar sual ko hi pei hlawhtling lo taktak cu lungchung i va sual le va tluk ding dang kha cu ho nun paoh ah khan a cang ko. Asinain sual lente celh phun i um cang ahcun a mak taktak mi pei si cu cun ngamh ding phun rak si lo. Piangthar hlan tu ah khan vei a ṭhawngmi nih a dermi an rak kan cumh le va den kha ka kha rak ngamh a rak si deuh. Pianthar hnu le bang ah hin cun sual hi vei a kum voi a ṭha tuk i sual hi lente rak i celh awk hrimhrim si lo. A caan caan i va tluk sual kha zumtu nun ah va um tawn hmanhsehlaw sual lente celh tu hin cun ṭih a nung bakmi si. Sual lente kan i celh peng i kan lam a tluan peng ko a si siah cun thlarau kan rak ngeih lo tu hmanh kha a rak si hnga ti tu hi van langhter ka duhmi si. Kan Facebook i an rak halmi tampi ka vun lonh cang i pakhat hnu pakhat ka vun rel ta lai i Biahaltu pa biahaltu nu ma si hnga Evelyn ti si Evelyn Lian Ching ti si i khamhnak kong bia bianabia hal ka duhmi a si. Fa a si ko mi fapa tlau pa hi a pa inn in a chuak a chuah hnu ah sualnak ah a tlu i sualnak man thi ding tiang a rak si. Sihmanhsehlaw fapa tlau pa hi a pa sinah rak kir ṭhan hlah sehlaw a pa ro hi a co ṭhan kho hnga maw? Biahal na thiam tuk. Bia na vun kan hal i Facebook in bia na kan hal i kan i lawm tuk ti kha biahaltu sinah vun chim ka duhmi si. I pakhatnak ah vun chim ka duhmi cu Bible thiam pawl nih an timi cu Bible nih a chim lomi paoh kha nang zong chim ve hlah ti si. Cun atu i a fapa fapa tlau pa kha rak kir hlah sehlaw ti bantuk. Cun Adam kha sual ah rak tlu hlah sehlaw nihin ah hin thil hruk lo pi hin maw kan vah ko hnga hei ti bantuk te hna kha biahal awk ah cun a ṭha taktak nain khi kan in leh hna zong ah khan a phi hmaanmi si lo ti kha pakhatnak ah biahaltu kan unau kha lunglawmhnak vun chim pa pakhatnak ah Bible ca umtuning kong vun chim ka duhmi si. Tahchunhnak ah Lucifer hi Pathian nih vawlei ah run thla hlah sehlaw hei ti bantuk a thlak leh cang fom tikah khan thla hlah sehlaw timi mekhun kha um ti kho hnga lo ti khi ka chim duhmi cu si. Cun a pahnihnak ah vun leh ka duhmi cu fapa tlau pa si zongah tutlau a si zongah tangka tlau a si zongah makhakha thil tlau i minung fapa tlau tangka tlau tutlau nih a langhtermi kha tahchunhnak pathum nih ai tinhmi cu a tlaumi hmuh le a tlaumi an kir ṭhan i lunglawmhnak a nganzia langhternak tahchunhnak a si ti kha vun chim ka duhmi si. Hi khoimaw a fa rak si ciami a tlau i khamh a tlau i tlau lo ti kong zong si lo. A chim duhmi cu the joy of discovering the lost, a tlaumi thil hei hmuh ṭhan i lunglawmhnak a nganzia tu khi khi fianternak ah a chim duhmi si. Cucaah cun fapa tlau pa kha a pa sin khan a tlau i vok rawl vok a va cawng i rak kir ṭhan hlah sehlaw ti kha a chim duhmi si loin zeitluk i pa dawtnak zong zei ah rel loin a tlaumi hmanh kha a hung kir ṭhan tikah lunglawmhnak a ngan tuk. Tu kirnak a hngal lomi te hmanh kha tukhaltu nih a hmuh ṭhan tikah lunglawmhnak a ngan tuk. Phaisa tlau, phaisa pia te hmanh kha nuhmeinu nih a hmuh tikah ai lawm tuk. Cu bantuk cun misual mi pa sin kan kir ṭhan tikah van ah hin lunglawmhnak a ngan tuk tinak tu khi a chim duh cemmi a si. Hmunphiah te hna kong kha va sermon awk a si tuk ti lo. Phaisa tlau kong khan nuhmeinu nih hmun a phiah ai hmunphiah kan a kawl hmunphiah cu a tlawm tete si. Unity kan ngeih ahcun ti te hna khi a chuak duh ngaimi si. Member vialte nuhmeinu nih phaisa tlau a kawlnak ah hmunphiah hman hi ei hmunphiah ko za dah um ha na hngal maw hmunphiah ko rel hmanh a hngal lomi tin tuk nak kan ti awk kha si lo. Unity lungkhatnak zong kha chim duhmi cu a chim duhmi cu a tlaumi hmuh ṭhan i a sunlawi zia kha a langhtermi a si. Cucaah misual nu misual pa Khrih sinah kan kir tikah van a lunglawmhnak a ngan tuk zia tu kha kha tahchunhnak nih a langhtermi a si ti kha vun leh ka duhmi a si. Na van hal duhmi te kha khamhnak kha maka pa kha fa a si komi kha a va sung hnga maw ti kha na hal duhmi kha si ko lai tiah ka ruah i fa a sinak cu fa kha si hrim fa kha a si cang i fa si ko bu hin va tlau i va thih beh khawh si ko. Sinain Pathian thinlung ah fa a sinak kha a biapi tuk ti kha Fapa Jesuh Khrih in fa a kan canter i cu hnu ah cun kan va kal i sual bu te zong in thi khawh si ko ti kha. Sihmanhsehlaw fa sinak kha vawlei cung i sualnak zei sualnak hmanh nih hin fa kan sinak kha a hrawk kho hrim hrim ti lo ti kha tlawmpal te van chim ka duh i cun minung hi mu an hal awk cu kan din lio ah kan thi hrim kan thi theng lai lo cu. Na thi lai mi hin na din lio ah na thi ka thi lai ti ruat theng hlah. Tahchun ah tar deuh hoi hna cu kan sual chin lengmang lai. Kan tar hoi hna cu kan sual chin lengmang lai. Kan sual lio bu pe la kan zai pah la kan phun pah ko mah hngal lo in thih si te ko lai cu. Ma ca te minung he kan din caan hi a um lo dakaw kan sual lo te hi a si ko hi. Mah belte na hngalh awk simi cu hell tlak awk tlak Pathian nih hi sualnak a tuah ruangah cu sualnak ruangah hell a tla bak lai timi sualnak um lo. Pakhat te lawnglawng ummi cu Fapa Jesuh Khrih a zum lomi paohpaoh cu hell an tla lai ti lawng a si. Cucaah cun tuahmi sual phun ah hin Zei sualnak phun paohpaoh hi hell tlak pi awk tlak sualnak a um lo ti kha cun na pianthar ti lo hnu hnu paoh cu a hme tein a nganpi tiang a zizut dih si. Maka kha a dihlak in sinain makha zizutnak kha zu na dinnak le nupa sual na tuahmi kha si loin Fapa Jesuh Khrih na hei zumh lo ruang i leihpuai lawng te kha maka kha a leihpuai lawng te kha si. Jesuh zumh lo in leihpuai sualnak lawng te kha si. Mah cucaah cun Thessalonian cakuat pahnihnak eh pahnihnak a ngan pahnih hme pahra chungah ṭial bantukin khamhnak thawngṭha bia a sunglawi tukmi an cohlan ti lo caah sual ṭhawnnak ah a thlah hnawh hna tiah Cathiang nih a ti bantuk khin nihin ni caan ah sual ah thanuam tuk um buin kan thih te hna hi pakhatnak cu pianthar lo caah a si kho. Cun pahnihnak cu kan pianthar ko buin kan tluk i Pathian program ningin nun a kan senh ti lo caah kan tluk lio te ah bik a kan lak kha a si kho. A pa nupi sual lio ah va thi seh ti bantuk phun kha kan si kho ti kha van chim ka duh ve mi si. Dr. Rual Uk nih mah kong biahalnak kir ti hlah selaw timi biahalnak lehmi ka ngaih bal i timi cu kha pa kha kir ti loin vok rawl peknak ah khan va thi beh selaw vok thi in thi lai lo, minung thi in thi ṭhiamṭhiam ko lai, a pa fa thi in thi ṭhiamṭhiam ko lai tiah ti. Cucu ṭha ngai ka ti. Hika zong ah hin Pa Kherh Hlawn Ceu timi nih a vun hal ṭhan i thawngṭha chimtu pakhat nih a chimmi cu USA President Trump in a tahchunh i cozah duh lo ning in na um peng ko ahcun citizen hmuh cangmi zong citizenship hmuh cangmi zong hi chuh ṭhan khawh a si a ti i hihi cawnpiaknak hi cawnpiaknak hi a hmaan lo tinak a si lai tinak maw a si zaangfah tein ti. Yeah. America nih citizen an hin pekmi hna cu America phung khan an zul an cun America nan um zongah khan ka lai thih te nan thih te ko lai cu ka lai mi nan si ko lai sinain nan cu mipem nan si ca mipem sinak ticket khan nan ngei i makha te khan American sinak kha nan ngei le nan thi tiang cu nan ngei ko e sihmanhsehlaw nan minung si nan original cu nan cu Laimi nan si ci nan ram nan ngei cu kir khawhnak nan ngei i mak khawhnak nan ngei i an in mak ko hna lai cu ma ca cun pek chom nan si ca khan sinak a si lo i lehhmah pek chommi nan si ca khan a an petu nih an chuh ṭhan khawh ko i a nawlbia le a phunglam le zulh lo ahcun khakha si maka kha le khamhnak kha zeihmanh kha ai pehtlaihnak kha a um lo i Pathian nih khamhnak a kan pekmi hi catlap phun zong an si lo chuh phun zong an si lo i chuh ṭhan ti lo dingin pa kilvenmi fapa kilvenmi a si i thuhmi thil si caah khan chuh ṭhan phun kha a si ti lo zungzal caan pekmi a si i cucu citizen he khan aa lo lo ti kha tlawmpal te van chim ka duh. Fiang tuk u thawng chimmi kha. E khakha cu America America nih a ngeihmi law kha si ko i ram pakhat nih a ngeihmi law kha si ko i makha ram pakhat nih a ngeihmi law kha le Pathian nih a ngeihmi law kha ai lawh lo caah khan si. Pathian nih a ngeihmi law cu ka fa i ka cohlan cangmi hna le mithiang ka cohlan cangmi hna cu khi a zungzal caan a za tiah a ti. America tu kha cu a rak si lo i ka duh ning nan um lo ahcun nan ram ah kan kirter ṭhan hna lai tiah a ti. Makha law kha Pathian law le America law kha ai lawh lo caah cu i thlai awk a ṭha lo ti kha a fiang tukmi kha si ko. Tampi kan i lawm ka pakhat nih vun hal ṭhan i Johan dal hnih caang thum ti Johan si hi biaphuan si men lai ta ka zumh. I biaphuan si men lai. Biaphuan dal hnih caang thum si men lai. Johan nih ṭialmi si caah khan Johan ti a ti sual si lai. Biaphuan dal hnih caang thum caang nga. Dal a caang linak ah ti sihmanhsehlaw mawhchiat awk na cungah ka ngeihmi cu a hmasa i na ngeihmi dawtnak kha na kaltak. Cucaah khuazei in dah na tawlh kha philh hlah. I ngaihchih law hmasa i na rak tuahmi rian kha ṭuan ṭhan. Cuti si lo ahcun na sinah khulrang in ka ra lai i naa ngaihchih lo ahcun na mei vannak kha a hmun a umnak hmun khan ka ṭhial lai tiah ti. Hihi zeidah sullam singah Efesa khuami hi thluachuah a chuh khawh ko hna mei a timi hi mei a timi hi a vun ka fianh kho hnga maw ti. Mei a timi a fian khawhnak hnga ding caah khan khoika dah um te cun biaphuan dal hnihnak caang khatnak le caang khatnak kha van rel caang khatnak kha van rel hmanh sehlaw Efesa khua i ummi hna sin hi ca hi ṭial tuah hna tiah a ti. Hika hin a timi cu arfi pasarih orhlei kut in ai tlaih i cuticun meitung lakah ai chokmi tiah a ti. A chim duhmi cu meitung lakah meitung pasarih arfi pasarih a timi hi hi John nih ca a ṭialmi Khrihfabu pasarih kha si ko. Khrihfabu pasarih kha si na meitung kha ka lak lai ti cu na Khrihfabu Khrihfabu hmangin rian ka ṭuannak Pathian mi hman Khrihfabu nan sinak in kha mi hman nan sinak ka lak lai ti khi a chim duhmi kha si. I a piangthar a piangthar ciami kha min ṭial an sinak in hell an tla ṭhan lai ti khi si loin Khrihfabu kha Pathian ca meitung bantukin muihnak lak chungah Pathian pennak ceunak thawngṭha aupitu kan sinak kha meitung tiah a timi kha si. Meitung kan lakpiak lai ti cu nan Khrihfabu ka hrawh lai tinak kha si. Cucaah cun hihi Paul nih sorry John nih ca rak kuatmi Efesa khua te hna Khrihfabu vialte hi nihin ni ahcun pakhat hmanh a um ti lo. Mah hihi biathlam i ca rak kuatmi hna Khrihfabu an rak umnak ram vialte Muslim ram lawng te ai cang ti cu kan zapi te nih theihmi si. A sullam cu mi hi John nih chimmi kha atu kan chan lila a tlin a tling cang. I maka Khrihfabu meitung vialte kha lak dih. Cu bantuk cun nihin ni America i Khrihfabu meitung zong khi hmun tampi a lak ko. Cun Laitlang i Khrihfabu meitung zong kha Pathian nih a ṭhial dih caan um zong um kho te men. A ruang cu Pathian ca tasa kan ngeih i Pathian kha pakhatnak i kan chiah lo si ahcun kan Khrihfabu zong a rawk dih ko lai. Khrihfabu rawh ti cu a innpi rawh zong pakhat pinah hman ti lo i mi bu sawsawh bantuk i um zong khi pakhat a si. Cucaah cun Khrihfabu meitung a timi hi Khrihfabu ka hrawh lai ti a tinak khi si ti kha chim ka duhmi si. Hebrew dal hra cang 20 le cang ruknak kha kan zoh ta ṭhan lai i Hebrew dal hra cang 20 le cang ruk ah khan biatak hngalhnak kha kan co cang hnu ah sualnak kha kan tuah chih ṭhiamṭhiam ahcun sual caah raithawinak dang zeihmanh um ti lo. Sihmanhsehlaw ṭih a nung tukmi biaceihnak le amah a ralchantu hna a khangtu ding thinhunnak mei lawng kha um cang tiah a ti. Hihi zumlotu kong ma chim zumtu kong dah? Zumlotu kong a si ahcun zeiruang ah dah hi Hebrew catialtu pa nih hin kan timi amah ai chim chih hnga? Hebrew cakuat hi kan hngalh cio bantukin Hebrew mi hna Pathian nih thlarau in a rak hruaimi rili sen a tanpimi lungpi chungin ti a rak pek i ramcar lakah cerhti kha thum in mana in nim tein a rak cawmmi mithiang hna le phungbia a ngeimi nawlbia a ngeimi Pathian biaknak phung vialte Pathian nih a hngalhtermi hna miphun Hebrew miphun kha ca a kuat. Hebrew cakuatnak cu Bible thiammi hna nih an ti bantukin cuaithlainak si an ti. Cuaithlainak cu Bible ca chung Hebrew cakuat chungah hin deuh lawng te hi deuh sawm deuh nga um an ti. Deuh sawm deuh nga cu cuaithlainak a si. Hlanlio tlangbawi nak kan hin tlangbawi ṭha deuh, hlanlio phung nak kan hin phung a ṭha deuh ti bantuk deuh kha deuh sawm deuh nga um tiah an kan cawnpiak i cucaah cun Hebrew cakuat cu Hebrew mi hna Pathian dawtnak a thei ciami hna le Pathian nih a hruai ciami hna mi hna kha Zion lung ah an tlu. Zion lung ah Zion lung timi cu Jesuh. Jesuh ah an tlu i Jesuh an zumh ti lonak kong kha a si. Mah kha a ngan Hebrew a ngan pali a ngan paruk a hme pali kong te he kha zong ah khan a von pehtlai ngaimi kha si. Maka khan a hme pakuanak zawn te ah khan a van chimmi cu sihmanhsehlaw hi bantukin bia chim ko hmanh selaw nannih kong ah cun kan hna ngam ko. Nannih cu khamhnak a ṭhat deuhmi a ngeimi nan si ee tiah a ti. Annih a timi ka Hebrew mi, nannih a timi kha atu ca a kuatmi hna Hebrew si ṭung i piangtharmi hna kha ca a kuatmi hna kha a si. Cucaah cun mihi zong hi a sullam cu Pathian biatak Pathian biatak kha theihter i Jesuh Khrih dawtnak kong theihter si ko hmuh bupi zumh duh lo i sual tuahnak le thil ṭhalo le siasal biaknak le phun phun mah duh paoh i va umnak i a kal i Pathian biatak ningin a nung ti lomi hna kong khi a chim duhmi a si ko ti Hebrew cakuat cuaithlainak he ka von chim i nihin zu zong ah hin zumtu Khrihfa lak ah hin minung lakah crusade tuah lengmang i Pathian bia theihter lengmang i thawngṭha biatak theihter lengmang i cohlan duh lo sualnak tuah peng ko ahcun a khamhnak um ti lo zeiti tuahnak zong um ti lo i hell tlak ding ṭhiamṭhiam kha a si ko i theih tiang lawng kha zeihmanh sullam kha theihter tiang lawng hi theihter cu zu phungchimtu kan rian cu sinain zumh cu zumtu kan rian a si. An zumh ve ti lo hnu ahcun theihternak nih khan khamhnak a pe kho lo. Kan theihter tiang lawng hi khamhnak a za lo. Rak zumh ve hrimhrim kha a hauhnak kong hi a si ko tiah keimah ka hmuh ning cu si. Sa cung te nih dang in van chim ve selaw. Si fian chinnak ah siseh law atu i a vun hal kher duhmi cu zei khi a si ti cun kan timi te kha mikhun vun ṭhoh duhmi khi si. Ziah kan na ti cakah hin kan na ti tikah catialtu pa pei ai telh chih hi ti kha atu i kan timi nih khan a vun biahalnak kha vun chuahter chih khi si. Nan kei ka hmuh ning ahcun U Thawng chimmi view pi nah khan pakhat vun chap ka duhmi cu kan na ti zong hi zeiruang dah catialtu pa nih kan na ti tiah cun amah catialtu pa zong hi thawngṭha a comi si caah khan kan tiah ti. I thawngṭha hika thawngṭha theihter Pathian hngalhnak kong theihter kan si hnu i khi sualnak kan tuah peng ahcun ti cu cu theihter kan simi biatak kha kan co lo ahcun raithawinak dang um ti lo ti cu Jesuh a thi cang i Jesuh pin hin khi sual ngaihchih sual ngaihthiamnak kan hmuh khawh nakhnga ding caah raithawinak dang um ti lo ti kha chim duhmi si. Hika kan na timi nih hin zeihmanh piahtana chuahpi lo ti kha vun leh ka duhmi si. Zeiruang dah catialtu nih hin kan tiah amah zong ai tel chih cun amah zong biatak a rak co cangmi hngalhnak a rak comi si. Nan anih tu cu hngalhnak a comi kha thlarau ṭanpinak tangah ṭha tein a cohlan. Sinain nannih zong hngalhtang nan si ve hnu in nan co lo a si ahcun Jesuh dang a ra ti lo ti khi a chim duhnak a si. Hihi voi tampi an kan hal tawnmi Baibal cacang si. A cheu nih cun hngalhtang nan si cang hnu ah ti cu khamhnak co cang hnu ah nan sual ṭhan si ahcun raithawinak dang um ti lo caah hell ah nan tla lai khi khamh tlau timi cacang khin an rak lak tawn. Sinain hitin a rak si lo. Cucaah cun thawngṭha na chim, u thawng chim bantuk thawngṭha na chim an theih tuk. Zuding camping voi hlei voi hra leng a kaimi le bang cu a caan ahcun cawnpiaktu saya he zaangfak kan si tawn i number one kan van ṭial i mah kha thu khan rak ṭial cang cu. Voi hlei sarih hna voi hlei hnih voi hlei li hna camping kai min si tikah cawnpiaktu saya vialte i idea kha an rak tlaih dih i mah dih hin mah ra lai, mah dih hin sualnak kong dih in biaceihnak biaceihnak dih in thisen kong ra lai ti vialte kha an rak i baihat cia dih. Kha bantuk hna cawnpiaknak kha thil har ngai si. Ka vun chim duhmi cu kha camping voi kua voi hra kai a piangthar lomi kha Pathian bia tampi hngalhnak pek an si nain an co lo caah ti khi vun langhter ka duhmi cu si. A donghnak bik selaw minute 5 te kan ngei i pakua tlinnak dingah pakua kan ngol te lai i ka han Zokhua in Lian Cin Hmung si i Lian Cin Hmung nih rak halmi si i Baibal nih miphun phunkhat cihmih genocide hi a pom maw? I Baibal ah hi pom bantukin miphun cihmih hna nak um pah caah khan Israel mi hna rak hruai hna lio i a um ciami Kanaan mi hna pawl i hrawhnak ve khi. A pom lo na ti a si ahcun Rohingya le Palestinian pawl hi mino nih kan dirpi hna awk a si hnga maw? Cun pahnihnak ah Israel miphun pawl hi Pathian nih thim hleimi an si ti maw? Genesis chungah cun thimmi an si nain Jesuh vailam cungah an tah lio ah khan thleidannak puanzar kha a tlek cang ti si kaw. Hi ruangah hin Judah mi hi Pathian thim hlei an si ti lo i minung vialte hi Pathian mit ah kan i khat dih cang ti awk a ṭha hnga maw? Cu pahnih cu si. Si a halmi kha pahnih si pakhatnak ah Jew kong kha ka van chim ta lai. Judah na vun ti tikah khan Judah ti si loin Jew tiah kan vun hman lai silose Israel tiah kan hman lai. Israel mi hi Pathian nih a thim hleice mi miphun an si. Cu a thim hleicenak a ruang cu nan hngalh bantukin Jesuh hringsortu miphun cun Jehovah Pathian kha zumlotu vialte hna sinah aupitu dingah a thimnak nak cu khoi nai thok tiah cun Babel khan ai thok. Babel khan holh kha tampi ai ṭhen tikah holh pakhat hmangin miphun pakhat mi vialte kha chimh an ngaih lo tikah Pathian nih hman awk miphun a rak um rih lo caah keimah ca bak ah ka hman hnga dingmi tiah miphun pakhat hringsortu ding Abraham a kawh i Abraham in Isaac in Jacob in Israel a vung chuah kha si kha cu zapi te van theihmi kha si. Pathian nih Israel Bible ca na zoh siah cun Genesis na hlei nih khan Abraham kong biatak tein a vung lang i maka nu khan a ra lengmang a ra lengmang i Israel kong lawng te Israel kong lawng te ra lengmang i khoika tiang i dah Israel kong a rat tiah cun Matthai, Mark, Luke, John tiang hi Israel kong a ra rih. Genesis khan Matthai, Mark, Luke, John tiang kha Israel kong a ra i makha hnu khan Israel si ti lomi nih a hun chaan i cucu zei si ti cun Khrihfabu nih a hun chaan. Cu Khrihfabu ah cun Israel zong an i tel, Israel si lomi zong kan i tel. Sinain a bik takin nihin ni Khrihfabu chan hi Israel mi hna caah si loin atu cu Israel mi hna mitcawt lio caan a si i ho mit au lio de si ti cun Gentile mi hna mit au lio caan a si. Cu Gentile mi piangthar vialte cu miphun thleidannak um loin Israel mi hna a pau in zongin a piangtharmi paoh kha kan min ah Khrihfabu ti kan si. Cucaah cun nihin ah Pathian a hmanmi hi miphun a laih in Pathian nih mi a hmang lo. Khrihfabu kha Pathian nih a hman. I cu Khrihfabu cu a kal lengmang kum thong hnih a kal cang i Khrihfabu hi lak a si te lai tiah ti. Lak a si hnu ah hin ho caan khat ai thok ṭhan lai ti cun Israel mi chan kha ra ṭhan lai. Cucaah cun vun leh ta ka duhmi cu Israel mi hi Pathian caah special an si peng ko. I miphun a hleice a thim hna nak hi a rawk lo. Amah belte Pathian nih Khrihfabu zumtu hi a kan daw lo tinak kha si loin a kan dawt tuk ve, a kan dawt tuk ve ko bu ah atu hi kanmah hna Israel a si lomi hna caan a si ve i atu ah hin Pathian mithim pawl cu thah cemmi, doh cemmi, rethei taktak in mui lak an vak ve ko. Cun kannih hi ceunak chung kan um i a rauh hlan ah kannih ca khua mui ve lai i Israel ca ceu ṭhan ve ko lai. Cucun Pathian nih Israel mi le Israel si lomi hi ai tluk tein lam a kan hruai ti kha biahaltu kan unau sinah vun chim ka duhmi si. Cucaah cun vun langhter ka duhmi cu Israel hi nihin ni tiang Pathian mithim an sinak hi a lo lo. Kum thong khat uknak chung i Jesuh nih pennak a derh te tik i vawlei i a lut hnga dingmi zong Israel mi an si ti kha a tam deuh cu Israel mi an si. Cucaah cun Israel program hi zeitik hmanh ah a rawk lo ti kha vun chim ka duh. A rawk lo kan ti tikah Pathian nih a dawt hleice mi tinak nakin Pathian nih program a chiahpiakmi hna a si. Kannih zong Pathian nih program sunglawi tuk a kan chiahpiakmi a tam tuk ve ko. Cu i thlai ah hin Pathian mithmuh ah hin ai tluk ko hnga ti kha van chim ka duhmi si. Cun Pathian nih miphun ah a ningpin hrawh le thah hi a comi si maw a pommi si maw tiah a ka hal si ahcun cucu a pommi a si hrimhrim lo. I nihin ah Rohingya le cun a zeizei miphun miphun kan ti lai cu ti hiti harnak an tonmi tu hi cu zatlan ruang kha rak ngei. Anmah Israel mi hna pawl zong kha Kanaan ram an rak kal pah ah khan amah a rak ṭanh lomi biadang ka chim si ahcun amah Jehovah Pathian a rak dirpi lomi Israel miphun ṭanh lo kha Jehovah ṭanh lo kha si. Jehovah a ṭanh lomi miphun paoh kha Pathian nih Israel kha fungtu tu i a rak hman lio a si caah Israel mi hna kut khan minung tampi an rak thah hna i an cimit dih deng lak tiang mang khan an rak thah hna nain an cimit ngaingai lo. Cu bantuk cun Israel mi kha nam putu le mithattu ah Pathian nih caan zeimawzat a hman hna nain a caan vung phak ve ahcun Hitler hoi hna nih cun ting 60 a thah ve hna Israel mi hna kha. Mi an rak that tuk ve i anmah zong kha mi nan run thah tuk ve ko hna. Macun Pathian nih mi a hman ning hi ai hmiah dih ko ti kha van chim ka duhmi si. I miphun dang Israel hna hmangin Pathian nih a rak thahmi hna kha khi Jehovah Pathian an rak ṭanh lo caah khan Israel hna hmang a rak thahmi hna kha si. Israel miphun pawl zong miphun dang pawl nih tiah Babylon siseh, Assyria siseh, cun nizan nai bik kanmah chan dengmang i Hitler zong nih a thah hna nak a ruang cu zeicah si ti cun Jehovah Pathian hnu an chitnak biaceihnak kha vawlei nun chungah an inn bia si ti kha vun chim ka duhmi si. Cucaah nihin i vawlei cung i harnak a tongmi tete hi zatlan tete Pathian program kan hngalh lomi chungah zatlan le program an ngei dih. Zei thil vialte hi Pathian khuakhan le program tangah kar hlangmi an si. Ral doh hmanh hi Pathian nih hna tlak lo ahcun ral a tho kho lo. Pathian na tlak lawng te si. Pathian nih ral a thawhter ti biafang tu kha cu kan hmang lai lo nain Pathian hnatlak lo nakin khuazei ram hmanh an i tu kho lo. Cu he pehtlai in tlawmpal te ka vun peh ṭhan ve lai i i tunu chim ah khan Khrihfabu chungah cun Jew le Gentile zeihmanh thleidannak um ti lo kan i tluk dih. Jew mi hna zong hi Pathian nih a dawt hleice hna tinak si lo i program dang lawng a ngeihpiak ve hna. Gentile mi zong kan ngeihpiak ve. I nihin ah hin tah kan nih Hakha boruak in hei ti ko si law i Khrihfabu chungah cun miphun thleidannak um kan member lakah cun Kawl zong um ko lai, Lai zong um ko lai, Mirang zong um ko hna seh. Ai tluk tein kan i zoh dih unau kan i ti dih ko hna. A leng ah hin tah kan miphun si lomi Chinmi si lomi hi Chinmi tluk tein kan sehsan ko hna lai maw? Tahchunhnak ah hika Hakha Lai ai tlang ah hei ti ko seh Chin ram ah hin hi kan unau hna thlanglei tampi an rak kai i an lawr tikah le hin kan fale an sual ti tluk phun in hmu in kan hmu kho hna lai maw? Minung kan si bantukin Pathian nih a phunphun tein a kan umter i cucu a kan umternak cu i kilvennak le i zohkhenhnak kongah Pathian nih program a rak ngeih a si lai cu. Cu lo ahcun miphun pakhat pi zong cun Pathian nih a ti khawh ko nain a ti lo i Lai miphun a kan umter, Kawl miphun a kan umter, Kala nu Mirang an um i cucu miphun cu a umternak cu i zohkhenhnak ding, i kilvennak ding Pathian nih tinhmi a nei lai tiah ka keimah nih cun ka ruah i cucaah cun Khrihfabu chungah cun na ti bantukin Gentile Judah miphun thleidannak cu um hlah hmanh selaw hiti vawlei cung kan ton lennak ah hin cun cucu minung sinak ah a um hrimhrim i a pakhatnak Khrihfabu le Khrihfabu lo kongah piangthar le piangthar lo kongah thleidannak um. Nangmah unau a simi cu na zawn ruah lai tinak piangthar le piangthar lo kongah kan khuaruah ding Bible nih a kan chimh. Cu ve bantuk cun kan miphun zong ah hin a um ko lai, um awk si ko. Tacun kan ṭhit kan vat ding zong ah hin um awk si ko. Cucaah cun hihi a um hi Pathian nih a rak tuahmi hrimhrim a rak si, um awk hrimhrim zong a rak si. Sihmanhsehlaw zeihmanh a um ti lo ahcun tahchunhnak ah khoika hmun pakhat khat ah zeihmanh kan ti khawh tinak hmun ahcun mi zei paoh kha kan va ṭhi kan va vat zong kha a va si ko lai. Sinain kan ram le kan hmun kan kal cio ahcun khakha a um awk a si ko ti kha keimah nih cun ka hmuh. Cucun Pathian nih hin thleidan ding thleidan lo ding kong hi kan i thleidan lonak hi zeidah a si bik tiah cun Khrih khamhnak kong ah a si. Jesuh Khrih khamhnak kong ah Gentile um lo, Judah um lo, mihrut si tian ti um lo. Kan i khat dih Khrih khamhnak kong ah. Sihmanhsehlaw minung kan i pehtlaihnak kong ah kan zinci hmuh ai dang, kan kalchia ai dang, cun kan nunphung ai kan thil hmuh ning zong ai khah lo tikah hihi a kan thleidannak le kan khuaruahnak ah Pathian nih a rak kan theihternak a um caah a si lai cu ti kha keimah nih cun ka hmuh ning si. Kei cu thleidan na ti tikah thleidan si loin thleidannak cu khi a um lo tiah ka ruah keimah a nen mu. Zumh awk zongah har zong har men lai. Nain zeitindah ka vun thleidan ti cun ṭuanvo in ka vun thleidan. Ṭuanvo tu kha ai dang. Nain tahchunhnak ah kan Khrihfabu ah miphun ah thleidannak um loin kan i daw. A ruang cu hi kan Khrihfabu ah hin zumtu unau kan si caah ṭuanvo a hleice men kan Khrihfabu ah ṭuanvo hi dawh kan ngeih bik cu. ṭuanvo kan ngeih bik caah khan a ṭhu in kan Khrihfabu caah khan kan i pek ka si. Tahchunhnak ah kan Khrihfabu si lomi miphun dang thlanglei in a hung kaimi nu mi pa kha hiti ti lenglei harnak a ton tikah kan Khrihfabu tluk in ka bawm lai lo. Ka bawmh lai lonak a ruang cu ka va dawt lo khi si loin ka ṭuanvo a si loin ka hmuh ca tu khan si. Tahchunhnak in ka chim si ahcun kan innchungkhar khar i ka nupi le ka fale cung i ṭuanvo ka ngeihmi kha le ka nupi le ka fale si lomi cung i ṭuanvo ka ngeihmi kha dawkaw ai lawh hrimhrim lo cu makha tu khan ke cu ka khuai. Tahchunhnak ah rian kan ṭuannak ah hin Kawl pawl he rian kan ṭuan. Kawl siangna Kawl siangmah te nih an kan umpi, kan ei kan ding ṭi hna. Hi ma khan ti ka zoh hna nak ah hin Lai nakin Kawl ka dawt lo hleinak kha pakhat hmanh a um hrimhrim lo. Amah belte zei nih dah kan thleidan te cun kan biaknak ai lawh lo ca tu ah khan vai i fonh dih awk le ṭuanvo i lak dih awk kha a ṭha hrimhrim lo. Mah kha ka dawt hna lo kha si lo khan ṭuanvo dang le line dang kan si ca tu khan si biaknak tu nih khan a kan thleidan bia kha si ti kha kan biaknak nih khan ṭuanvo kan ngeih ning le ngeih lo ning kha a vun kan thleidan caah khin a tlangpi thu in khi thleidannak a ngeimi kan lawh bia si taktak ahcun tahchunhnak ah aho miphun an si zongah Khrihfa vung si hna selaw zumtu i cang hna selaw zei paoh kha kan i hrawm dih kho ko hnga. Asinain zumtu an si lo caah kan zumhnak ai khah lo ca tu ah khan khi kan i bochan ning kan bia kan hla kha ai tong ti lo mah nih cun tlawmpal te a kan ṭhen bia ka si. Hiti zohnak hin eh nang cu miphun dang na si tiah huatnak hi zumtu nih kan ngei hlei hna lai tiah lu ka ruat lo i atu Hakha boruak le bang ahcun thi le lo an ton tikah Hakha khuachung tluk i luhmuh i a ṭhami khua hi vawlei cung ah um lai lo dah tiah ka ruah. Atu le bang cu mithi milo um tikah khuika kip khan ruakhum le mibul mitawl hi khi kan hung ṭhang tuk in ka thei zei cen khi dik hitin kan va kal hnga cu ka hngal lo i Hakha khuachung hoi na cun ziah hi miphun dang pawl hi cingla le rualchan loin kan um tiah an li a leng theng lai lo tiah ka ruah. Amah belte zumhnak dang an ngeihmi ruang tu ahcun kan i thleidang nain Khrihfa hna hung cang tuah hna sehlaw kan dawt tuk ko hna hnga ti khi kei ka hmuh ning cu si. Kha ma vial si ko selaw kan vun ngol ta ko hna lai i pakua le minute 10 si cang i kan vun luan deuh ngai cang i nan mit zong ku cang lai i kan vun ngol ta lai i nan biahalnak tang rihmi tete zong kan hal dih khawh lomi um ko lai. Hi zong hmailei ah hmai zarh lei ah si khawh chungin hal khawh zong kan i zuam lai i peh khawh kan i zuam lai. Cheukhat biahalnak cu ka kha ka hnih tein vun chim in a dih kho dingmi si lo caah i minute 5 6 hrawnghrang lak haumi si tikah khan i hal loin ka chiahmi zong a um hna i i hmaizarh lei tu ah tling deuh tein halpiak khawh zong kan in zuam te hna lai. I ramchung ramleng in a kan zohtu nan dihlak cungah tampi lunglawmhnak kan ngei ti kha donghnak zong ah vun nolh ṭhan ka duhmi si. Cun atu bantuk talk show kan tuah tik i hi kan live thlahmi te zong hi i share bantuk rak kan bawm cio u law share kan tuah piak u law i share nan tuahnak thawng khan midang zong nih Pathian bia nak theih ve cio lai i kha rian Pathian rian kan i bawmchan si i midang nih thawngṭhan theih khawh nakhnga ding caah lam kan sialmi si caah cu share zong cu kan bawm cio ti zong kha vun sawm kan duh hna. Nanmah account zong in siseh cun a dangdang zong ah khan mi nan hoi lawng kha mention zong va tuah hna u law ka ti khin i mi tampi sawm khawh le mi dang tampi sinah phakter khawh kan i zuam cio hna lai. I share kha share tampi nan tuah ahcun phaisa kan hmu lai tinak si lo, kannih cu phaisa an tuahmi si lo caah khan i kan group i tu kan page i zeitluk share tam zong ah khan phaisa a lutmi si lem lo i i thawngṭha karhnak kan i bawmchan hna lai timi ka si ko caah i si kho chungin tu zong cu zong cu i ngaitu vialte nih kan i bawmchan hna lai ti kha kan vun sawm ta ṭhan kan duhmi hna si. Kan caan cu vial cun kan donghter lai i kan dir lai i Reverend Dr. Thong Dun thluachuah peknak in kan caan kan donghter lai. A nungmi kan pa kan i lawm tuzaan caan ah na khamhnak kong le na kan dawtnak kong khuaruah ṭinak le biaruah ṭinak caan ṭha na kan pek caah kan i lawm. Hi thawngṭha bia le biaruahnak a rak ngaitu dihlak cungah kan Pathian na kan dawtnak, kan Bawipa Jesuh Khrih vel le ṭhatnak, Thlarau Thianghlim umpi lamhruainak daihnak hnangamnak cu. tu le zungzal dong loin hmun camcin ko seh. Amen.